chi Marem Khullen Machi Phanitwui program ungshung khamiya amewonali rikupta masot khayā mida leiye. O, Marem leihali okthui khangaruma preinaosan, gaharnaosan, saikorana ningkha eina, khakha eina, Marem Khullen Machi Phanitwui masowo sāmi khavai kaphā chitharan, ithumwui Senapatili district li khaleiya Mao Shongshong ramwui eina mapung phālāk kahaiya yarkhoka kapangkhuimida, aja ani preigahar Marem masowo pamli rānganing haira kho. Kala Marem khariktana stage eina ngalung lanmi khavai kaphā chitharan, Ukhrul district li khaleiya Somdal khawui eina IGP I.K. Muivah mapung phālāk kahaiya yarkhoka nana kapangmida, o, aja Marem Machi Phanitwui vang ithum saikora namingli Marem masowo pamli kachip ngarumda leili. O, ani khaniwui shimkhurwui mirin ming mayangmeiranu, hor mahaimeiranu. O, ani khanili kahā thāda kuilenglāk eina okpei ngasakmilu. Rao iwui pāngli anili pangshap mi khavai maleimada, nana sokhamiya Tangkhulwui akhava ngasā ngasakmilu. O Naga yur, o amachi sākhuika, kaphunga ina sohaida khalei hi imangna sokahai maningla, khariktana sohaida khaleina. Nawui mai ngareirāmilu. Chimang maningla, aja Rapheiwui khongnai wungnaobingna, chairman bingna, naongarābingli thanrālaga Machi Phanit mapung phāmei khavai ithum Machi Phanitwui pamli nganingdalei. Machi Phanitwui kala khamahai chi ithumli ngaraichaida nana somilu, ngaraichaida nana pangshap milu. Kala haophokta nana kuppeimilu. Haophokta nana kupsangmilāklu da amewali sokahaina. Ningshilāk haira ramwui kharara awo Apple li. Ara ithumwui dedication of Tarung and stage hi ithumwui khayāshi khangayiya Kuiru Dr. I.K. Muivah, IPS, IGP, Operations, Government of Manipur na khuikāmiranu. Okay. Marem Khullen Khuwui stage kala Tarung hi Varewui mingli shomida lei, kala Marem Khuli Varena sokhami sāranu. Ningshilāk haira ojāli. Ara ithumwui dignitaries bingna stage vak seat khuimamanda leilakha, yaruibingnala athum seat makakhuiranglakha nganingmi sāsa, kala athumna kakhuikahaiwui thili pamripsa. Please. Okay. Chief guest. Leikashiya aja Machiru hiwui patrons bing, donors bing, nathumnala mangāshongwui stage wui seat hili kakākhuimilu kaji hi nathumli hāngngaidalei. Leikhayā ngathor rāzangkahai nathum katongali wish sāngaidalei. A very warm welcome to each and every one of you gathered here today. Today, on this auspicious occasion, we also have some special distinguished guests among us. We warmly welcome each and every one of you present here. I'm sure and I hope that we will have a very blessed time together. And this program I will be conducting in bilingual, so our non-Tangkhul dignitaries and our non-Tangkhul friends will have to kindly bear with me. Ithumwui aja machi phanit hili rāzangkahai yarui saikora ringphāya, ningshi kachangkhatta. Nathumwui aman kasak atam khuishoklaga hithāda rākhami, hithāda ithumli rākatomkhami hiwui vang nathumli ningshichingdalei kaji hi hāngngaiya. Ithum han hāngshailaga machi masangakhava han china kayākha shaiphālala matumada yang, chiwui shaikaphā khangayam chi machi chi chāngchālāk eina sangakhava theinaodala maningmala. Chieina aja Maremwui phanit hili rāzangkahai ithumwui special guest bing, ithumwui dignitaries bing, ithumwui leikashiya yorlabing, special invitees bing, nathum rāzangkahai mi kachivali nathumwui mirinla machi kasangwui khangayam chithāda ngayammei shaiphāmeiranu kaji hila hāngchiphunngaidalei. Ina aruiva introduction hiva makhuikāluike, ashama ithumwui khayāshi kapaiya headman, ram hiwui headman na detail introduction chi khuikāminaoranu. Arui atam hi welcome address khuikhavai sāsa. Ithumwui welcome address hi Kuiru Promise Khongrei Woshi, Chairman VAC na rākhuimiranu. Leikhayā zimiksho pung atam hili, matailāk eina leishiya yarui, matailāk eina khayāshi khangayi ithumwui Honorable Chief Guest, Doctor Lorho, kala awui better half, Madam. Ithumwui Tarung kala khilawui dedication sāmiya, Doctor I.K. Muivah. Ali ithum Chief Guest li kala khilali ngasongkahaiya team colleagues members bing. Matailāk eina Ramkhongnaiwui awunga kala VAs bing, Chairman kala colleagues. Arui hikathā phākhamataiya zimiksho atam hili, ichamchamlāk kahaiya Marem Khullen Village Administrative Council ram hiwui, iwui colleague kala ram hiwui ruichumnao saikorawui mathun eina, nathum saikorali, all walks of life, all the dignitaries, arui khila hili rāngarummi serda khalei saikorali, ringkaphā leikashi ithumwui khilali ram hiwui yorlabingli ngasoda ngarumda welcome sādalei. Ithumna tekmateilāk eina ohi chida mangarānrarsailala, ithumli leikashi katom khami apong ngatei ngateida ithumli katom mirākahai saikorali arui hili ningshila phongshokngaiya. Matailāk eina arui zatvāki kaji, sāvāki kaji program hi tekmateilāk eina Maremna khila sālaga semkahaiya program la mangasāmana, kha thāsāilala. Aja nathumwui presence, nathumwui moral, political support saikora hi, it means a lot for Marem denizens. Thāda ithumwui vangva matailāk kahaiya, aman saklāk kahaiya, very unique. Khila akhala atamla ngasāya, aman saklāk kahaiya, ot akha value leimeikap kaji akha ngasāya kaji hi ithum Marem ruichumnao saikora, kharikva saikorawui on behalf eina chi thāda ramwui shong eina phongshokngaiya. Arui hāngda khalei ithumwui aja sāda khalei program hi ichamchamlāk kahaiya program ngasāsāilala, akhala khare, the first edition, machi phanit kaji hi never ever ithumwui khilali sārā kahaiya khila maningmana kha, in order to revive our age-old tradition, ithumwui awo ayina khila sārā kahai ringrā kahaiwui pheichon khayun sāda, chiwui sharuk sāda ithumna aja zatrā kahai khila hi chingrāda ithumnala revive sākhavai, kala ithumwui khila hi indigenous natural resources hi, how do we thāda sustain and let it prevail in this fast changing world kajiwui khilali, ithum chiwui idea eina chiwui concept eina khipā khipākhalila depend masāla, ithumna khalattana kathāda khila sākha ithum motivate sāngarokla ithumwui collective inputs, collective feedback wui azingli khayi chili ithumna zatvāpaira khala kaji hi explore sārumkhavaiwui avenue akha explore sākharum kasāna. Hili ma ithumwui mikumo hina okathui khila hili kayākha ithumli lemlan le thāda Varena khalem eina samphang ngasaka lan hi ithumna sāshimānda khalei environmental issues kayākha khaleiwui alungli, hiwui khi hili ithumla sharuk khuirumkhavai da mai matailāk eina ramkhongnai, iwui, we are North East West South kazirum sālaga ithum hi champion sārum phalungrali kajiwui sharuk hili thāda just hikathāwui friendly get together ngarumsak, akala putting our heads together kaji hi basically phārali, akala hinala phākhamei leisākha da mashiksangtheilāk sālala seihā sāmamānlaga Marem ram hinala chithāda chikathāwui sharuk kakhui part akha sāda kasā hili matailāk eina ithumwui khayāshi kapai leishilāk kahai Doctor Lorho, ithumwui Honorable MP. Leadership will come, leadership will go away kha atam hitharan ana awui prime time khila hili Doctor I.K. Muivah, ithumwui very promising leader, khanuithot dynamic sālāk kahai khila sāda ithumli thāda aja program hili thāda grace sākhami kaji hi mai apong ngatei ngateida ramkhongnai, akala kathānabing, khu kathānabing, society kachiva kathānabing sharuk apong ngatei ngateida khuilaga katom mirāser kahai saikora hi phaning, saikora hi kazirum sālaga ningshishi haira kaji hila hāngchiphunngai, kala nathum saikoralila ithumwui heartfelt, very warm welcome kaji hi express kasā, extend kasā yangsoda nathumli latluida hi hāngchiphunngai. In the coming days, hikathā khila kasāli khanao khanālila aja rāngarumda khaleiya all walks of life khilabingnala mathākhameiya program chi thāda inputs, feedback hi milaga mathāmeida mayonvākhavai sāsa kaji hi shilāk eina Marem ruichumnao saikorawui mathun einala, Marem Village Administrative Council kala yarui ruichumnao kharikvawui on behalf eina hi shilāk eina thāda hāngchiphun khangaina. Ningshilāk haira. Hello, leikashiya ramramwui eina. Hello, leikashiya ramramwui eina rāda khalei awunga chairman bingna stage li. Oh, okay. Okay, continue sālu. Sorry. Phone da hili ngasunlaga ithumwui, ishiwui memorandum hi ngatei ngateida khila leida lei, Marem Shanao Longnala akha matailāk eina ishi khunala Doctor Lorho S Pfoze ali ithumna memorandum naowakhala thāda submit sāngai jirale. Hi atam thāda, in order to save time, hi pai teomeikha mapāluilala thāda submit sāmihaomake. Khanini chi Shanao Longnala akha khila sāda lei. Hopefully, ithumwui Honorable MP nala kaphungnaobingwui kasak kapai akhala sākapai apong chili thāda yangsangmira kaji ithum shitsang kachihānna da, thāda mapāluilala thāda submit sāhaomake ithumwui ngarumda, memorandum nao hi. Ningshilāk haile, VAC Chairman li. Leikashiya ramramwui eina rāda khalei Chairman bing awunga, nathumli stage li seat ngarānmihaida lei, chieina stage hong hi kakā pammilu. Kala leikashiya patrons bing, donors bingla stage hong hi kakā pammisalu, ningshilākra. Ningshilāk haire, ithumwui leikashiya ram hiwui chairman, Kuiru Promise Khongrei Woshiwui welcome address mikahai chiwui vang. Ara hiwui mathangli ithumna introduction and presentation hi Kuiru Wungpam Lungranwo, Marem Khullen awunga kala convener organizing committee li atam mida lei. Zimik hi nathumwui phaningung khavai atam ngasāra. Kala Prohowui zatkhang sāda thot kachida, iwui shiyan sāda mayonching phalungra. Exodus 12 wui 14 li kakapiya. Kakapiya Bible tuipamna. Zakmai kachithei kala pānglan kachili mik eina katheiya pānglan maninglala, tui eina pānglan kasā kaji hi leiya. Chivang eina, zak eina katheiya pānglan pa chi mamiranglakha, rikapta ina hithāda hāngngaiya. Thot akhali Marem hina ili marān sāda, phuphayāda, sokachikatwui atam rārā sāra. Chieina Maremna machi phanit hiwui masot khami atam, machi phanit hiwui phukaphayā atam hili, na chiwui masowo sānaolu da kapangkahaiya Doctor Lorho kala apreiva, Maremna marān sāda tharung shunra, chi nana dedicate sāmira kho da kapangkahaiya Doctor I.K. Muivah, ningshilāk haira kho. Maremna nanili kakapang maningmana, kha avawui wukli zangda leilakha, Varivarana nanili kapanghairasā kajina. Nani kala mahai, okkapai mirin chila ngasāranu kaji hi hāngchiphungngaida lei. Maremli yarkhok kachungkha leiya, lākhokva kachungkha leiya. Ningkashi eina patrons li zangda khaleiyabing, ningkashi eina donors li zangda khaleibing, nathumla mangāvakli kharāmishi chiya ningshilākrasai. Kharāmilāklu jo, patrons kala donors bing. Aja Maremna machi phanit mayonra kaji hi zero balance eina zanghao kaphoklāka. Kha Maremwui shitsangpailāk kahaiya lākhokva yarkhokabingli, cho, aja hiya khare Maremwui machi phanit hili nana mei machon khami akha sāda, nali patrons kapanghaira, Ithum organizing committee na kapangna chi sālala, hi nali Varivarana, hi nali kapang kahaina kaji hi na khuilāklu jihaoda, khipānakha makhalanmana. Ngarai kaja donors bingli, kachihān tharanli, hi iwui sharuk phalunga, kala hi ina phungran phalunga da mi kachungkha nganingkalaga ithum aja machi phanit hi mayon kasangna. Chiwuivang eina policy ngaiya, patrons bing eina donors bing ningkashi eina khivaklila kharāmi mamanshi kaja phālākra. Ara, 2019 17 Lok Sabha election li Doctor Lorho hili ithum azak matheilākmana. Kha maonaona ji, kala hi yurna darkar sāhaowa ji, kaji eina, Marem hi chi atamli 414 ka 398 khala vote chimang leisai. Vote makasang hi, ishina makasang hi vote tharuk tāyaowa. Khipākhali kha masangmana, Doctor Lorho mangli katonga chi nammi kahaina. Nungpili a kāra jihaoda ali sangngarai kajina. Kha, arui makunga jila, maringva athum chi ungrāsā, nawui naomayara chi ungrāsā. Yo, Doctor ungra jihailakha kathā jila, ai a ngalang kazārna Mumbai thuda, chithā kahaina jihaoda. Cho, thālala Maremva katonga nammilākra kho, kaji chi chilila vāvao sangpapamai. Ngarai kaja chithāda sāpapamai. Aja Maremwui phanit teolāk kahai khu hiwui phanit hili ungzangmi chiwuivang Doctor li changmai kachithei sākahai, akshida khanganingkāmila. Yaruina pāng kaphei misei cho. So, hili ngarumda mapamzangranglakha, hili ngarumda mapamzangranglakha, Doctor li pānglanla khamingaida lei chi khangarān rāmiranu. Chili ngarumda, Doctor shi apreiva hi apinao hoda Somdalnaona. Ngalā mathāmeithui kaji, kala yaron mathāmeithui kaji chili rākapang huingarokda khalei nanla khanganingkāmiranu cho. Certificate hi kachunga mapāluike kha Marem Khullen Machiru, Machiru kaji hiya machiwui phanit kajina, Marem tuina. Salt Festival 2023, April 26, 29, theme na Awo Ayi Lan. Certificate of Appreciation. This certificate is presented to Kuira Doctor Lorho S Pfoze, Member of Parliament, Lok Sabha, Second Outer Manipur, in grateful recognition for gracing the Marem Khullen Machiru Salt Festival 2023 as the inaugural chief guest. Signature hi PR Khongreiwo, Promise Khongreiwo, Chairman VC, Wungpam Lungranwo, Awunga, Convener Organizing Committee. Achonnala khanganingmila. Yaruibingna presentation khami atam chitharan, pāng chi pangmeida lummeida kaphei misei. Bag chili Maremwui machi zangda khaleina. Machina. Khari taoda khi mamei zanglila da ning mamongmila. Kakhaneli ara ishiwui tharung lanmi, tharung dedicate sāmikahaiya Maremnaobingwui vang tharung hi, ithumwui ngashanli, Maremnaobingwui ngashanli, tharung kashunna hi miyurlāka ithum hi. Chi leishilāk eina Maremli dedicate sāmikahaiya Doctor, Kuira Doctor I.K. Muivah, anala khanganingkāmiranu. A hila Somdalnaona, IGP, IPS, IGP, Operation, Government of Manipur. Kharāmilu cho, ojā, ojā. Hada, hada. Khanimangwui pao kajo. Marem Khullen Machirui Salt Festival 2023, April 26 to 29, theme na Awui Lan. Certificate of Appreciation. This certificate is presented to Kuira Dr. I.K. Muivah, IPS, IGP, OPS, Government of Manipur, in grateful recognition for dedicating the Tarung and stage of the Marem Khullen Machirui Salt Festival 2023. Chairman VC Promise Wungpam Awunga, Convener Organizing Committee. Hello. Ara, ishiwui program li ngarumda khaleiya souvenir release sāmiki kaja ngahuiwui awunga Amei Somi, Amei Khara Amei Sominala khanganingkāmilu. Ajawui Machiruiwui souvenir hi Amei Somi Kasomwo, ngahui awunga ana release sāmiki kajina. Anala hivak mapamzangluila hivak kharā milu. Guest of Honour sāmida khaleiya Amei Monshang, Amei Khar Monshang Peiwui awungana. Anala khanganingminu, laga hivakla kharā milu. Amei Raizar, Chingjaroi CV wui awunga hivak kharā mihaolu. Amei Shimreingam Lungharwui awunga kharā mihaolu cho. Cho, nisang ni man man pa, cha, nisang na. Shi shi da. Ai, amung je, amung je. Amung je. Amei Monshang chang. Hai, hai, hai di. Amei Monshang, Raizar. Cho, cho. Shimreingam. Mai. Chieina Pei Village Council wui Chairman Moon. Chingai Village, mai, mai. Chingai Village Council wui khi hi shong shong mihaolu cho. Yaolei, nani khaninla, Moon. Pei Chairman. Yaolei rāka Moon, Moon. Yaolei, Yaolei. Chema sinda lona. SP. Additional SP. Additional SP. Additional SP. Okay. Cho. Chieina ishi Doctor li ngasorāmida khaleiya Said Shamat, Additional SP, anala khanganingminu cho. Hi ishi Ukhrulwui Additional SP na. Chetnana. Ara hāngda khaleibing hina mangāli kashok nganingmisershi kaji ningshinaora, atamla mazangvai zang. Wungnao Shang, NPF President, Ukhrul Division. Vareishang, NPF 45 AC wui President, ana kashok nganingmilu. Chieina Ngatangmi, Vice President, 45 AC Chingaiwui, ana kashok nganingmilu. Mangang Raman, ishi MP wui milāka. Ai da milāka kaji china shaphaora. Ma, chieina Doctor Aran, General Secretary, NPF, Ukhrul Division. Aran ma je hem zanga ma mo. Ma. Aran nawui muffler mazangmanli, ha? Hi mazangmanli. Cho, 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 cho. Chieina Ramthingyan, Tangkhul Naga Long wui phungvana, Somdalnaona, ana kharāmilu. CM Paul, retired Deputy Director, Department of Sericulture, Manipur. David R Shimray, Headmaster Chingai, anala shokmilu. Yangmi. Ai. Cho, cho, wai. Cho, wai. Jek tu tu je la. Hili, cho. Ayan hili. Hili cho. Chili ngarumda Yangmi. Yangmi Chingai. Yaruibingna apāng kakaphe hi makasāmihaisa. Chotlala ithumwui lirang ngarummida khaleibingli presentation hi. Ashibing chinala kharāmilu cho. Pewui, Chingaiwui, Chingjaroi CV, Ngahui, Lunghar. Hili makazanga chithat khai leilala chi paola khami mamanlu cho. Chukachungkha sangran sung mai. Mai, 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 mi shili. Khiwui kathānabing sāhaoda athumli muffler hi luirimpaina mira. Chi kharā nganingmiserhaolu cho. Cho. Mathang mathang chi mi mamanda. Cho. Mai. Amu mathālāk eina kapmi mamanda lei. Katui milo. Hi amu mathālāk eina kapmilu cho. Hithāda kaziplui kaziplui kaji chi masārarmana shunri. Mathālāk eina kharā kapmihaolu. Apāngla pangmeida kaphemiluifasa. Ngasorālaga hili makharābing chi kahāng mimaronlu cho nashi cho. Kachithā milāklu cho, ningshihaora. Cho, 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 ningshire. Mai hallo da ko. Yaruibingna ningkharak masāmihaisa, presentation hi teomeikha ngayei yung ngayei vā kasā chiwui vang, disturbances hi khalei kahai chiwui vang, bear kasāmilu. Cho ishiwui hi ngalāng ngalāngdala sākhui mamana da ning kharakla makasāmikhavai. Ishi chief guest dais li pamda leibingli pongainei. Iram yonlabing, nathumli mathālāk eina lam mangaranmimanei. Kha nathumna hithāda ungkatommichingda lei chiwui vang ningshi, nathumlila pānglan hi mingaida lei, katongana kharāmilu cho. Yonla katongana kharāmilu cho. Phut, phut. Mai. Machik. Machik shiro. Ai, hili wai. Amula kapki jina cho hili rāsāluishi, katong hili nganinglaga zang. Leishilāk kahai Maremwui yorlabing, nathumli Maremwui shong eina ringkaphā welcome sākakhui eina ngasoda ringphāye, ningshiye, kala nathumli leishina kho kaji hila hāngngaida leiye. Nathumna nathumwui kasak atam kayākha leisālala ngalāngkhui shoklaga ungzang khami chiwui vang nathumli ningshilāk haira kho kaji hila organizing committee kala Marem khu ahupvawui shong eina hāngngaida lei. Nathumwui shongza kachivali Varivarana ngasomiranu. Yarui ithumna kazing kasā hi pingailala, chotlala, leishilāk kahai iramwui yorlabingwui zakmai hi yanglaga, leishina kho kajiwui pāng kaphe khami hi pangmeidala kaphemi saisai. Yo, yorlawui naongarābing hungbing chila kāmilu. Ai, marambava, avāva, ashāva, ashāvā mungakha, chibing china kharāmilu cho. O, kharang rāla rālu ji cho. Ishi thakmeidala rāmilu. Kharāmilu cho. Ishi yorlawui chairperson sāi nali chi mikahai kasān. So, ma. Ai, amuva chili kapda lei, ishina mahānglala chivakli kapda lei. Ai, nashāva vātpre to. Ayu. Cho, ara i manganingluila, ishi chief guest khanina mikhavai ina pokwe. Ishiwui patrons bing hili nina khangarān mihaolu. Patrons bingna shokningmilu cho. Kahaosan, Thotwon, Samson, Yaruingam, Leiyaphi, Phangrei John. Ramli mapam munglala, ai, hanami. Nani khanina kapangshim mihaola. Ishiwui patrons bingna mai. Mai, mai, ha. 100 na, 100 ta, cho. 100 ro. Oh. Cho. Doctor nan hi, kasi no lo. Cho, hai, han. Ishiwui patrons bingwui ngachai hili kalikhata mashāna mungzangrar sālala, shimkhurbingna kakakhuimilu kaji hi hāngngaida lei. Doctor hinana khangarān mila ko. Apāng kakaphe hi pangmeida kaphe ngayiye. Aja Maremwui machira hi athum khaleiwui vang mapung phāngasak kahainei. Kala athum khalei chiwui, athumwui ningkahak chiwui manga eina mayonkhui kashap samphangda khaleinei. Cho, nang heaven cho, nang sang. Samson. Athum. Ojā Samson wui hi makālala shimkhurbingla yakha kakhangarānkhuimi kila. Ai, kuwa wai. Patrons bing hina aja 50,000 each shokmida khaleinei. Athum mi tharukna 50,000 each shokmi, chivang yaruina pāng kaphemila cho. Oh, cho. Samson ma. Ai, cho, cho. Ara donors bing, donors hi athum mi kachungda lei, Mangāli kharā nganingmi sāraolo jo. Ichichāwui chi, thāda mi avava marāla zang, Luingam, Vareingam, Reisang, Samel, Ngatangmi, Pamching, Israel, Ramathot, Thomas, Soraya, Rejoice, Wunganing, Somirin, Ungshungmi, Rizat, Yarngam, Wungnaorong, Ungshunmi, Lakmung, Shimreichon, Tonmila, Thotrinwon, Joymila, Rejer, Singreiphi, Layachon, hibing hinala kharā nganingmi sāraolo jo. Arui hāngtāda khaleiya, mi magada tharuk. Mahungla khalei papamda lei, ayarli pamlaga. Aja avāva ngarā hi lui vāserlaga, naongarāli mathālāk eina chitamlaga, katātāli ot sākazata lui khavānaowui naongarāla kachungkha zangai, ningshiya. Aja nathumna chotchāngda yaosangmi kahai chiwui vang eina naongarāna athei hatda khalei hi, nawui mangā eina, nawui mangā eina naongarā katonga hi hithāda, hikathāwui atam samkaphangna kaji hi ithum saikorana ringphārumda lei. Arui ithumwui mangāli nganingda khaleibing hila khangazan mi maningmanei. Patrons bing mang machila, hili donors bing nganingda khaleibing hila, athumwui kashap ningkatong chi khuishoklaga, ram hiwui machi phanitwui vang da chikatmi kahai mibing, ojā ngarābing mangai, ningshi kachangkhatei, ithumna athumwui vangla pāng hi akhashidala pangmeidala kaphemiluishitsei. Arui hāngda khaleibing chi peikahaila, Rejoice mapeirangaidei. Rejoice, Rizat, Ramathot, Thomas. Ungshungmi, naongarā kachungkha ayarli ot sāzathaida hili mangarumrarmanei. Hi avava, avāvana yaosang kahai chiwui athā chi aja hatkhuinei. Avangarāna, avāngarāna kanganingmida khalei kachungkha zangda lei. Chiwui vang ithum ningshiya, ringphāda lei, yaruinala pāng kaphemiluishitlu cho. Amung soso share bone mo. Che, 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 ayi, ayi, che. Ishiwui donors bing hili kali kathā mashāna maungrummisālala, shimkhurbingna yanglaga khangarān khuimilu, ningshinare. Bip mo. Oh. Amei Haowung akshida shoknganingmilu yaolo, Shimreichon. Shimreichonwui chi khuimilu. Cho. Cho, cho, cho. Yong yong masāida. Ara ishi VC wui chairman Promise anala khanganingmiranu cho. Ali ngarumda, ishiwui yaokhoma Reverend Sangreyo Satsang, a hi Poiwui ne, anala khanganingmiranu. Associate Pastor Ojā Kaping anala khanganingmiranu. Chili ashi kachumli ngarumda nganingluiki kaji, Achon apinaova zangluira le. Shanao longna nali pānglan sāngaida lei chila khanganing mihaolu jo. Shanao longwui shong einala kharā mihaoranu. Jo, ojā mala. Kapram shom galini. So. Chieina arui ithumli ringphārum sāki kaja, Rapheiwui shangkhanao, Shimreingam. Muffler, luram. Tangkang, tangkang. Tao Shimreingamnala Maremwui machiruli kakatom sāda hili rāzang rāngarummihaira, anala khishong hili kharā miranu. Yaruina pāng kaphemida mathālāk eina welcome sākhuimisei, ithumwui Tangkhulwui artist, kala legend akha ngasālāka. Khisakrulo. Jo, jo, jo. Ha. Jo. Atam hi sāngna da khuihaira, chithat kahai leikha chi mathanglila rāmamanki. Jo, ningshilāk haira, yaruili kachungkhala shaihoda haira, jo. Ningshilāk haira, introduction and presentation khuimi kahai, Ramhiwui awunga Wungpam Lungranwo. Up next, we have Machiru keynote from Kuiru Luingam Shatsang, Member Organizing Committee. Rimeikapta hiyākha khamathā zingyat khami chiwui vang, ithum saikora Vareli masotmisei kala, ina chi, iwui tui mavāranglakha Vareli masot khami hi, Varivara ningshilāk haira kho zingyat khamathā khami kaji hi eina haophoka i. Khayāshi phalungki kajiya kala khayāshi khangayi ithumwui Chief Guest, Kuiru Doctor Lorho H Phuse, kala awui better half, Madam P. Shim hi lanmi kahaiya, tarung lanmi kahaiya, khanuithotwuili, Manipurli linglāk eina nganingda khalei IPS officer Emmanuel Kapumkhai Muivah, IPS. Aha, Khayakhai. Khayaikhai. Yes, sorry, sorry, sorry. Khayaikhai. Emmanuel Khayaikhai Muivah kajina. A hi otpamla, achonthang samphang atam tharan otpamla tarākha singda lei kha arui hili ali designate sākahai ops mang sangmihaida lei, chiwui vangla designation chi makapai chiwui vangla, please bear with us. Rākahaiya wungnaobing, Paowui awunga, Chingju awunga, chairman bing, Lunghar awunga, nathum saikorali iwui ningkashi hi rikapta mida lei kho. Yolabing, ningsanglāk eina, ungngailāk eina nathumna present ungsāmi kahai chiwui vang ningshi kachangkhat e. Hi ina hāngran maningmana kha thālala, ina sentence akhamangla hānghaoga da iwui keynote hili zangkahaina. Ara kashikha, Marem machiwui keynote hi kashikha ithum nganārumsei. Marem machi jihaokida, Marem hi kali leikhala kaji atam hitharan, kala Rapheiwui alungli pamhaokida, Rapheiwui alungthungli pamhaokida, Raphei hi Langtang to Jessami nei. Hi all about 116 kilometers nei. Chiwui alungthungli pamda khalei hi Marem nei. 58 kilometers, 57 kilometers ngatātlaga pamda khalei nei. Ukhrulwui eina 57 kilometers ngatātei. Chiwui alungli okthuida khalei nei. Chiwui vang eina Raphei kaji hila, Raphei kajiwui maram kateokhamangla chuksang haoke. Raphei hi matakhak eina unique sālāk kahai akha lei. Jiakha kathā khala jiakha, tara hi atungvak malongshangmanei, north li malongshangmanei, mai longkashang kateokha lei. Kha Raphei hi atungvak longshangda khalei tara manglaga chiwui tharā zatzatla okathuiya area akhalāke. Rapheiwui leiretli azingshong longda kahai tara maleimanei. Rapheiwui eina shokda khalei ura katonga hi atungshong north shong longshange. Hila ngashan khayang atam tharan, yang khayang atam tharan, hila thāda unique akhane da khui. Kasomkong eina haophok, Rangzak zangshungre. Shuri kashong eina haokaphok chi ara border area hi Chalou River. Ara chi chithāda longshanglaga Dizu River da chili join da sālaga chiwui alung chili. Kala zimik tunshong Pewui eina kānzanglaga Masa River chi chang, chi Langtang kong, Rangzak kong hili longsanglaga atungshong longsang haowe, kala Chindwinli join sāi. Chili okthuida khaleine. Chiwui ngachaili, mai, leiye. Kaphung kaji hi Rapheili kashong leiye. Mongreitha, Pongreitha leiye. Chingchui mathu leiye. Mongreitha, Pongreitha kaji hi iramwui tuili miyin tharā shikhanei. Hiwui asan hi. Hi khaung tarākhana share sāi. Miyin tharā jiakha awo ayibing miyin eina zatda ara, ta hi miyin hi khikhala kaji atam chitharan mile li miyin eina kazatnei. Mile kajinei. Ta hi Mongreitha, Pongreitha, Phunglen hi mile tharā shikha khaleinei. Hi khaung tarākhana own sāi, share sāi. Chiwui ngachaili kala khamahai hi khikhala jiakha, Mongreitha haophok khavai Phung foothills li Marem hi somai. Yangkakā tharan, kaphung kachui theida lei, hi ara Mongreitha kaphung haokaphoknei. Chiwui azingli ithum iram hi somda khaleinei. Wuishong, zimiksho shong, zimikthun shong, tarākha somda lei. Khaung tarākha somda lei, machila shokda lei. Chiwui khararchanla leiye, Pongreithali machi shokda khaleiwui khararchan chila, chi leipampame. Kathākhala jiakha, machi hi Marem mangli kashok maningmana, atungshongli. Ara hiwui eina, Kuirei Kalhangwui eina shokda khalei Chalou katong, area katong hi, Namrei, Razai, Kharasom da, chithāda atungshang maman kajina, machi rachi katongli samphangai. Hi khararchan hi kathākhala jiakha, achālakha hi research kasā atam tharan mai, khani kathum version akha khani ngatei khangarok lei. Kathālala lastly, khararnao akhana kahāng chi, Mongreitha kaho apam akha hili, shan kaphunga preinao akha. Kaja, a hili okthui sālaga, a hi akharali zātham hāngkhami chitharan, amai mayutkhuilaga, apāng chi hithā, hamli. Hithā, hithā kaji hi, chithāda sārāshung jine. Chieina ara, ashi hi, nganantap kahai shimkhur ngasāsai. Ara, kathākhala jiakha, yo, yuishi haida, agahārali mibingna satkharatlaga, nava, napreivana makathar hithāda mayutsanglaga, hāngkhami chi zāpamlaga da hāng kajina, ya ta hi khamashungla kajina, ara yang kajina, ana zātham hanam hāng hāngga, hithā sā, hithā sā kajina, o, mashunglamo da ali ani hi pāngkahai. Pāngkahaiwui thili, kha hi thuikahai ka, sirā kahaira, century tarā kahaira, khararchan chi, machi chiwui khararchan chi. Ara chieina Mongreitha hili thisanghaowa kaji khararchan leisāra. A thikahai eina, thikahai eina awui angun hi mashuila machi thāda atang eina leikahai. Chieina hāngda khalei pava, chiwui eina machi hi Mongreitha range li machi hi samphangdi jiko kaji hi kahāng khararchan shai. Da chi mashunglapai da khui. Khararnao khani kathumli ngahān chieina, a chikathā khararchan va lei da hāng china. Ara Marem machi hi chiwui maramda kashikha hānghaoga. Marem machi hi akhum mati sāda shoka. Arui ithumli, nathumli yaokahai hina ithumli, ithumwui hanli khikhala sangshai khavaina, sangzā khavaina. Hili tumkhameiya. Hili tumkhamei hi khikhala jiakha hāng, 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 hānglaga awui process chi hāng, hānglaga mathingrik sāthuihaora. Machila khashihaora. Chi haikahai chili iramna Sanglanrui hoi. Tangkhul tuinava khi hokni khala matheimana. Sanglanrui. Hina khikhala jiakha hiwui katum hi thāda kakashungna. Machi chiwui katum chi limit chi chili katheina. Sanglanrui chili katheina. Sanglanrui chili kathei. Iram machiwui katumwui limit chi, chi nana hithāda parkhuilaga machi chi mahomlala chiwui limit ya kha masamphangra, kha hāng, hāng, hānglaga Sanglanrui shokkahai chiwui katumwui limit chi china. Chi khiwuivang eina chithāda hāngshok khala jiakha chi, zingkum tharā maga hailala khikha mathāmana. Ara akhrok kha kazā kathāli meili phaila, kakchan kha kazā kathāli teilaga meili kaphai hi raiya da ma, ithum thotlila chi sāpam, aruila chi sāpampamda lei. Arui sinus kathāthā hi, hili kapkasang hi kateokha kachot maningmana, kha kharai varai. Khain kha kazā atam hili, chotlāk kahai atam hili, khararnaobing hi Sanglanrui chi kateokha manghaoga da tara khalumli sanglaga mang, khamangla ngavai. Athum kayākha relief sākhala kajipa chi matheithura. Kha chithāya, china kakhanena. Kakathuma chi, machi hi hānghaira, ara chi katupluihaora. Katuplaga powder mathālākna sāhaira chieina ara hi nailuihaora, machiwui tara chieina. Nailaga atang atang sālaga, thingnai naromlaga, meisum sāda khalei chili hersanghaora. Chi ara nawui shape nana ningkachāng shape eina, or mathāmeithui kajiva round shape eina, ball shape eina sāhailaga meili sangkahaina. Sanglaga thāda mei chi hānglaga machila hāngmamānlaga ara sāngda ruihaira chieina, yang chieina, mari hi meili kharui chi hungpingkahai chithāda, chithāda leihaora a chi, mangyāngmara. Kha hungping eina solid eina leihaora a, mari ruikahai thā, chithāda. Chieina ara chāngchi eina chi chapshoplaga makui ngasakhaora. Ara chi khainao eina chila saklāk eina ngakailui jina. Chi kateoteo shaira chi, chiwui khangama chi, angnam hi har nganamei. Chieina achālakha awo ayibing hi khor khamang atamli chi malek mamānla khor manga kaji hi. Kala ithumla thuithei pampama. Kala phakzā atamli ngashun zat hi, ngashun zat hi chiri khangok chi, chiri khangok chi eina thāda khangamai chi, chi thāda toilāka chi. Kali kathāda han mazanglala va, han mashaiphāthura kha chiri khangok eina phāzāhaosa kaji atam langvai. China machi chiwui kakathumana. Khamateli hampu da naikhuilaga, ngavālaga khamui thāda semkhuilaga chila meili thing, hamkaili sanghailaga meili sangkahaina. Sanghailaga chi khuishokra. Khararnaobingna hāngda chi khuishokkahai chi, maopa shiva, maopa fa shiva chi khuilaga, kathāda hailaga, khor chi chieina mangi chi. Iramshongna chiri khangok shichin. Kha maopa shinava kathā khala jiakha, ashiva chipa china maleklaga khor manga kaji hi. Chithāda khararchan, chithāda samphanga. Da machiwui thāda ayur chi, china. Ara machi hi ithumna shichin rāhaokada, khanuithotna atam kasāngkha thāda hi mashichinla, mashichinla rākahaina kha, yangyanglaga ara ithumla, ithumwui theikakhuiliya, ithumwui bichar paliya, government wui machi hi machāmana, akharok kazai, ithumwui machi zāra kaji hi khanuithotbing hi rātheiphok jina. Kaja kharokli irritation leida khalei hi, hina neida hāngda lei. Da chi hānghaokada ithum hi machi hi thākha jina. Dukanli samphangda khaleiya machipa hiya mai shichinna shichinda lei. Kha cho, ithumwui hina phāmeithui jihaokada khanuithot kachungkhana kum kachida machi langla kachichāwui zingkum akhawui hi zākhavai machi hi, iramva ara, ichichāshi hi vālangkhui. Khalang kaji hi Tangkhul tui ka iram tui khala, kha iram tuiva langai ji. Machili kahāng eina mazatmana, iramva lang, khalang eina zata. Da chi iva Tangkhul tuila ngasāngasakngai. Marem accent sāngasakngai. Da chithāya. Chieina achonthang chi doctor na, cho, tara machira rumra chi khuitālu, i lab li khuimira, iwui khikhala, ina chi horak chieina, i chi kānna kahaina. Cho, to, to. Ngalāngda khama, hithālu, hithālu chieina, hithālu chieina, ngalāngda gari chi holaga, ishiwui vice chairman eina treasurer, accountant li, pung 10 khamakhai langhaira, chili gari chi holaga, tara chiva khuilaga, ngathor shong first trip, pung 6 nang khangasakna. Da doctor ringphānāya, hiwui result va ithum ringkaphā samphangra da khui. Atam akhali Doctor Ngachan Francis, ICAR wui. Ini hi atam akhali iramwui machili roomli unglaga, aja thāda pamlaga, mei chi chi shailaga, thāda, thāda yangyanglaga, as, angam naram hi masi eina sākha success masāki jida, da hānga. Da chi ini khararchan sālaga, chieina tangkahaina. Iramwui machiwui process kasā hi, kahāng hi, tarākha sāzada lei hi, thing tarākha, kala label la tarākha zangda lei hi. Chieina, hipa hi, masi eina sākha sāphāki jida, da ana akshida hāngshoka. Laga ana rumkhong chili pamlaga, mei chi thāda shailaga, as, angam naram hi machiva, masi einava success masārarki jida. Hiva machine kahak eina maningakha, da hānglaga, khararchan chi sālaga thāda ala retire tāra thao. Da chithāya. Chi honkam eina, doctor na aja thāda test sāda khalei, lab li vāda khalei saikora hi, iwui chukkhamaja hi, Maremwui vang, kala area wui vang, Marem mang maningna area machi shokda khalei rambing vang kankhanang sāra kaji hi i shitsang akha leiya. Naomeithuida, awo ayibingna haimikahaila lan sāthuihaokada, atam atamli machi hi phanit sāra, oi thāra, kala machiwui maramli ngathing kharā atam chitharanlila, o, ithumli thāda ngachonmilu da khangathing atam chitharanlila, khangachonminaolu kaji hi iwui last request na. Aja machiwui phanit mayonhaira, Maremwui vang shongza vāki kaji tarākha leifui, kasāngkha leifui, tālāk eina leifui. Chieina ngachonkapai apong leisālākra kala nathumna ngachonkhami maningakha, ithumwui process hila mathākrarmara kaji hi i phaptāi. Chiwui vang eina nathumna ngachonkapai chi khangachonminaolu kaji hi lastly request sālaga chieina tanghaowa. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira. Kuiru Luingam Shatsang, Member Organizing Committee na machiruwui keynote mathālāk eina mikahai chiwui vang. Yaruina chotlala presentation wui atam hi akhashimang khuikāluishit haoka. Chieina ning kharak masāmihaialu. Kala presentation hi kupkahaiwui thili, theme song hi Marem Khullen Shanao Longna rāsāmira, chieina Marem Khullen Shanao Longna ready kasāmisālu. Atam hi maleilākthura. Ithum Maremli kakatom sāda Raireingam. Aja theme song hi ana thānlaga iram Shanao Long, Gahar Longli tamkhamina. Rairingam Chingjaroi CV, ana kishong kharā miranu jo. Rairingam kaji amingva shai hongnai sāsālala iya zak mathei hangrokna. Arui theirilākmana jo. Chili ngarumda. Jo, ningshi share ko jo. Ningshi share jo. Chili ngarumda General Ningkhan Shimray, a hi Tusharna, Naga Army na, anala Maremli kachungkha katom kahai lei, a mangarummana kha chithālala. Iramnao Yaruingam, ana kazang khuimiranu jo. Ara, athang patrons bingwuili sangmi kahai chi kachangkhatva, preiva ngarāli wuila zangserra. Chili romlaga sangmi kahaina, preiva ngarāli kajipa chi mamithu jina. Jo, ningshi share. Ningshilāk haira, ramwui headman li. Ara ithumna theme song hi Marem Khullen Shanao Longwui eina khanganā samphangra. Iram Marem Shanao Longna theme song hi masāranglakha, ithumwui khayāshi khangayiya ajawui chief guest, Doctor Lorho S Pfoze, Honorable MP, Lok Sabha Second Outer Manipur li, ithumwui flag hi hoist sāmi khavai request sādalei. Kala ishiwui ojāna flag hi khangkā kahai atam chitharan, ithum yarui saikorana nganingkāmisa arui, kala ana khangkakā atam chitharan, Marem Khullen Shanao Longna theme song chi sāmiranu. Ishi leikashiya khayāshi khangayiya chief guest na flag hi hoist sāda khalei atamli, Marem Khullen Shanao Longna theme song chi sāmiranu kala ithum yaruibingnala sāngarumsa. Thank you so much, our respected sir, for doing the honor. Kala Marem Khullen Shanao Longli ningshilāk haira. Yaruina pammisei. Ara ishi folk dance hi Chingjaroi CV Katamnao Longna rāsāmiranu. Now we shall have a folk dance from Chingjaroi CV Katamnao Long, which will be followed by monument unveiling. And this honor will be done by Dr. Lorho S. Pfoze, Honorable MP, Lok Sabha, 2nd Outer Manipur. Hello, a very good afternoon to everyone. Evershine Youth Organization, EYO, from Chingjaroi village, Chingjaroi CV, to be specific. We are honored and it is our privilege to present our culture dance as well as our culture song on this auspicious day, the first edition of Machiru Marem Khullen. So, to put it short, our dance troupe is now quite ready to perform the culture dance as well as the culture song. Arui ithumna sāchitheiki kaji hi khangatei maningmana, ithum Tangkhul. Tangkhulna achā awo ayi ithumbingna kathāda lui vāzā sā, kathāda lui changtālaga, ithumwui mataimeikap kaja ithumwui mā hi kathāda vālingzā sākhala kaji ithumna sāchitheiki kajina. Mi kaikhana iram tui, Chingjaroi tui hi kashābing hi shangkhana tukshaida kahāng hi aja kha kateiwui eina rāzangda khaleibingna aja kathei kashā samphangra. Culture dance hiva dance eina sāhaora, culture dance, culture song pa hi ithum iram tui eina sāra. Khangatei maningmana, aruiwui culture song sāki kajipa hi ithumwui, ithumna mā hi kathāda lingsangkhala, kala kathāda shim khuiungkhala kaji eina tangda ithum hi kathei samphangsa, ithum katongana athumli welcome sāsāda, akhashimang apāng kaphā sanglaga ithumna yangrumkhavai sāsa. Aruiwui pheichak haokaphokwuili shil phungda khalei, kazei kala ngavei phunglaga hokharai sākahaiya, mahon kahaiya, chipa china khi represent sākhala jiakha, achā awo ayiwui atam chili rai kala kha khongnai hithāda yangkashi, yuikashili lui changtālala, hithāda yuikashi yangkashibingwui eina ngakkhavai, sentry sākhavai hithāda leisai kaji hāngkachithei kasāna. Yarkhokbingna hithāda sentry sālaga lui vāzā sāya kajiwui amachut akhana. chumakhei. Amati khararlu achu chumakhei. Asini, asini, arukolo, arukolo. Amati khararlu achu chumakhei. Amati khararlu achu chumakhei. Amati khararlu achu chumakhei. Amati khararlu achu chumakhei. Asini, asini, arukolo, arukolo. Amati khararlu achu chumakhei. Hithāda sāda, achā awo ayibingwui thotli, ithumbing hina lui vākasang kala lui eina vālaga ithumwui kharing kharak hi rāmamānda hithāda ithumwui khangacheili rāsālala, achā awo ayibingli phaningkhaung sāda ithumna pheichak kala lāsak eina hithāda sākachitheina. Arui akuili neilaga, akuili chonshi kazik eina neilaga kazangpa hina yangkashebingwui amachut akha sāda ana kazang kasāna. Iram Tangkhulwui shanvai chonvai full dress eina sālaga kazei singlaga kazatpa china Chingjuiwui yarkhok akhawui amachut sāda ana lui vāsangda khalei ramnaobingli ngāklaga lui vākasangwui amachut amahā kachithei kasāna. Amati khararlu ari pamakhei. Asini, arukolo, amati khararlu ari tumakhei. This cultural dance and this culture song solely focus step by step of cultivation of rice from tilling to carrying home of the paddy. This culture song or a culture dance that depicts and crave upon the process of how our forefathers prepared to cultivate rice in the olden days. The practice of old method in agriculture has come to a pause and to an end due to scientific investment and to new technology. Arui hithāda shilāk eina pheichak kala lāsakli phap matāsālala hithāda shilāk eina Evershine Youth Organization Chingjaroi CV wui eina hithāda pheichak kala lāsak eina sāchithei kahai yarui katongna chingri eina nganākhamei vang ningshilāk haira kaji hi khanaowa sāda hāngkachiphunna ningshilāk haira. Ningshilāk haira, Chingjaroi CV Katamnao Long Cultural Troupe. That was an amazing performance. There is a slight change in our program. Before unveiling the monument, we shall have a special number from Mr. Shimreingam Horam. He is none other than a Tangkhul renowned artist. So let's welcome him with a round of applause. Apāng yaruina kashida panglāk eina kaphelaga welcome sāmisei, Mr. Shimreingam Horam. The stage is yours. Amei Shimreingamna awui laa sākhavai ngarānmamanda leilakha, kachishat akha sāmihaoke. Aja ithum iramwui Machiru Fest hili leishilāk eina rāngarummida, Peh Village wui shong eina rākhangarum mang machila, lan shong einala rupees 10,000 hi chigatmida leiya. Ningtonglāk eina chigatmi kahai Peh Village wui vang ithumna kashida pāng kaphemisa. Kala Peh Village ningshilāk haira kho kaji hi hāngchiphunda lei. Ngarānmamanda leilakha, yaruilila announcement akha miluike. Kachikathā ngasotnaobing, officers bingna machi hi, Maremwui machi hi, shimli khuiphungda lophung khangai mi leida leiakhava, stage hiwui left side wui hi shong stall akha semhaida leiya, chili nathumna khavā khuimipaira. Bag avuvuli rupees 50. Hello. Marem machi phanit marikphā khala? Okay. Hojikse, ise ahumra mangāra thādarga ko, aisu paikloba. For the mammal, going to fly for indigo. Paiklomne bo. Chieina, nathumda ila hānglo, kha athang nathumna hāng ina thera. Mai khalimva zanghaira, thaknaiya zanghaira, leishina maiwon zanghaira. Ningla, arui first ina sāki jiva Lingkhor. Iva chappal matongsāla khorom tonglaga okthuisai. Sinabon maleisāmada kokli, Lingkhor, kahating kahak pa chi, tiri katā chi, kahating kahak akha leida lei chang, chieina i tiri tāsai. Kailash maleisāmada kokli, kahatingwui rakphilaga, chieina tiri mangsai. Ara mirin hi, hithāda ngachei kahaida. Ara mirin hi hithāda ngachei kahaina. Very thanks, my boss. Inava boss poda hoi, ya. Kha nathumli mahāngmara. Ningshi. Aja hiyākha nathumwui, khawui program hili leishilāk eina, Shimreingam kaho ili hokhami vang kachungkha ningshihaira. Praise the Lord. Varewui ming tengteranu. Wungram yāmiranu. Ara, Lingkhor. China reisai chang. Kasak thongthang mang shichin ngaruk haida. Kathāda chingmei haira. Mangna hākhui kapai kathāda chingmei haida. Kahaola lama sākhuipai. Hikathā kathāda maleisāra. Achālakha miri. Agatsa kathingkhong pre thāsai. Achālakha ao ai thotli. Thongthangla khikha maleisālākmakha. Tara chikha lingkhor eina tāsai. Tara kokri sākha. Chapa ai hop maleisā. Ramthunglaga okthuisā. Kathāsi. Iwui mai khalemva, oh, iwui mai lemvi. Kathāda leilido, khanguilakha atam, mirin phaninungda, leishichingda lei. Mai khalemna maile, sāla lemva kuima, ishi iyarnaobingna, leishiya da hāngkha, khayakla khaya, thālala matheimi, vaishila vaishi, sākashila sāshi, mili lulangpongda, ngamta chonchonna, iwui mai khalemva, oh, iwui mai lemvi, ringphāli khamira, ringri kathāda leilido. Nganuilakha atam mirin phadi ungda leishichingda lei. Shimpan rukhaida naova marukna. Nganuilakha thāda iwui mai khalemva. Arui hina the last ne. Arui i apam hina zathaowa. Ithum ringphākhamei program chili ithum samkaphang ya. I Myanmar leishili vātāluiki ne. Laga ringkona tāra i. Ningli phali chi, ningli mamalāngra, nganuilakha thāda ngahānrokchinga, mamalairabana, iwui mai khalem. Kathā maleishi. Leishilang kapā kharo yang. Hello. Thank you so much, Amei Shimreingam. That was a wonderful performance indeed. Ara ithumna, ithumwui program hi mathang mathang zattāluishit khavai sāsei. Arui hi monument unveiling chinei kha ishiwui program hi teomeikha khayeilaga releasing of souvenir pa hina rihaosei. Souvenir wui release sāmiki kaji hi Kuiru Somi Kasomo awunga ngahuina kharā sāmiranu. After releasing the souvenir, we shall have a monument unveiling, and which will be followed by salt making demonstration, and this honor will be done by our honorable chief guest. Khayāshi kapaiya Maremwo, kala Organizing Committee wui convener, co-convener, langmeida VAC wui chairman, atam hitharan Machi Rumang hi souvenir release sākhavai atam khami chi phaninglaga kachungkha ningkashi mida lei. Matailāk eina hili iwui theikakhuiva Maremwui vanga kaphā thotchan kachungkha zangda lei. Zangda khalei hi kashap eina tangda, nathum akha eina akhawui wuklung chi phaongaroklaga, arui ina kharā khami chithāda, nathum khalattawui wuklungla kharālaga, mirin kathar, thot kathar ngasākhavai nathumli pongaida lei. Nathumwui kharinna lava, nathumwui kharinna awo ayi lan kajina. Awo ayiwui thotliva wuklung hi mingarokta chingri haiya, ram makangai, kharara saikorali ngasungshapa. Aruila ina ngasān kharā chitharan, achonthangwui eina haophoklaga arui rāshungdala, nathumwui khokkha yangkasālaga, ot mangā hiwui vang kaji, ichichāwui ngalang mingaroklaga sāda khalei saikora hi khipākhawui vang maningmana, Maremwui thotchanwui vangna. Kala Maremwui thotchan hi khipāwui eina khi sākhala kaji chitharan, Varivarana mikahaiya machi hi naramli shokhaokida, hiwui vang eina Machi Ru kaji hi naramna entitle khuilaga hili thot thot ringvāra kajiwui khararchan zangda lei. Khararchan hi kasai khamong haingaroklaga, yangngaroklaga, ichichāwui wuklung chi mingaroklaga, mirin chi ringvāranu kaji hi ithumwui huikhamiya Jishu Khristawui mingli Machi Ruwui souvenir release hi ina sākhamina. Yaruina pāng kaphe misei. Marem Khullen Machi Ru Sword Festival 2023 wui souvenir hi arui ina kharā mikahaina. Souvenir release sāmikahai ngahui awunga Meisomili ningshire. Souvenir hi arui copy akhamang manei. Kha ishiwui hi kathāda hi akhamang haola jiakha patrons li zangda khaleiya Excise wui SP Amei Samson Vashumna ishi organizing committee li suggestion sālaga, hili zangda khalei event katongawui data hi collect sālaga souvenir hi release sānao kaji maphāmeimala kaji eina ishi katongana ngasanlaga, cho chithākha china phāmeikapaira da chi, chithāda chithatkahaina. Aruila chief guest khani hiwui message chila zangpapamra chi khangarānmilu kaji chi hānghaina, yaruili chi chitheingai, ningshire. Ningshilāk haira. Now we shall have monument unveiling and salt making demonstration. And this honor will be done by our Honorable Chief Guest, Dr. Lorho S. Pfoze. I would like to request our Honorable Chief Guest to come forward to do the honor. Ithum yaruibingva, achichāwui thāda seat li pammasei, kala dais li kapambing, dignitaries bingna, khayākashi eina ishi ojāli ngarumda vāmisei. rālu sir. I, Dr. Lorho, Member of Parliament, Lok Sabha, unveil this monument to the glory of God and to the first upcoming generations of Marem Khullen. Thank you so much, sir. Ina ithumwui monument hi phase kathum eina kapihaida khaleina. Kha atam mazangkhavai center pa chi ina pāmihaoke. Aja Marem Khullen Machiru, theme, Awo Ayi Lan, Chief Guest Inaugural, Dr. Lorho S. Pfoze, Honorable MP, Lok Sabha, 2nd Outer Manipur, Functional President, Kuiru Ram Muivah, retired IAS, Honorable MLA, 44 AC Ukhrul, Manipur. Dedication of Tarung and Stage. Kuiru Dr. I.K. Muivah, IPS, IGP, Operations, Government of Manipur. Valedictory Chief Guest, Kuiru Solomon A. Shimray, Awunga Chingcharoi Khullen. Souvenir Release, Kuiru Somi Kasomo, Awunga Ngahui. Unveiling of monument at Rumkhong, Sipan, Kuiru A.S. Wungnaothem, Awunga Kalhang. Guest of Honor, number 1, Kuiru A.S. Mawanchang, Awunga Pe. Number 2, Kuiru A.S. Raizar, Awunga Chingcharoi CV. Number 3, Kuiru A.S. Shaingam, Awunga Nungpi Khullen. Number 4, Kuiru V.S. Mishivam, Awunga Razai Khullen. Number 5, Kuiru K. Kaphungkan, Awunga Chingai. Number 6, Kuiru S.K. Ngazek, Awunga Chingcharoi Ngachaphung. Number 7, Kuiru V.S. Shimthar, Awunga Razai Khunou. Number 8, Kuiru K. Yangmi, Awunga Kuirei. Number 9, Kuiru R.S. David, Awunga Longpi Kachui. Number 10, Kuiru L.W. Shimreingam, Awunga Lunghar. Number 11, Kuiru R.S. Tuimayon, Awunga Namrei. Number 12, Kuiru S.A. Ramnganing, Awunga Maremphung. Special invitees. Number 1, Kuiru S. Moon, Chairman, Pe Village Council. Number 2, Kuiru R.S. Yaolei, Chairman, Chingai Village Council. Number 3, Kuiru Z. Lucas, Chairman, Kalhang Village Council. Number 4, Kuiru S. Pamlei, Chairman, Luiri Shimphung Village Council. Number 5, Kuiru K. Emson, Chairman, Nungpi Khullen VTC. Thank you. Now, next we shall have a salt making demonstration, and again this honor will be done by our honorable chief guest. You handle it, ali, vete pansin. Okay, one piece, sir. Hello, sir, how's luck? Thank you again. This process will go on for a while. We cannot wait. We will continue with the program, and then after that, we final residue arui produces pa chi. Now, may the pa chi ithum thei rum. As I lit this fire, may this continue on the process. Okay. Yeah, may this go on so that it will bring commercialization and wealth to the people living in Marem and surrounding areas. Akhapana thengkhui khavaina, akhapa china tara lumkhui khavaina. Chieina tara katonga hi, hili ungkachipkhuilaga ara chipa chili sangda, ara. Chili machi kateo hona haira chieina ara last pa kachuipa chili sanglaga chili machi honhailaga huishokluihaora. Chieina tara kharingbing chi, makaphumbing chi hili shoksangra, atung akhapa chili, hamkhani chili shoksangra. Laga hili chi sāhaira chieina, hili kashei zāra. Laga hili shoksangra. Chieina ara chili machi onphok haira kachieina ara atungpa chili huisangra. Chili ngatar ngasaklaga, hena michi. Ithum chieina hipa hili michi hoi. Akhapa china chishun hoi. Akhapa china machi lamlu hoi. Ngarailo da akshi free sāleng zatlaga hāngse lako. Nai, ngarailo. Nada thangmi lākpa de ho. Masheng mo. One, two, three, hena. Sequence ya. Rimeikapta machi hi. Rimeikapta machi hi. Tara khalum hili, hili kharepali, hili shoksangra, hili shoksangra, hili shoksangra, machi katong puihaora, hipa hili lum ngasakra. Ara machi hi, hi mei kapangda kasā eina, hipa hi thengman man ngai chieina ara, hiwui machipa hi chili khuitāluira. Tara khangatei hili ungsangluira. Tara khangateipa chi hili ungsangluira. Chieina ara thengman manlaga ara hipa hi sāluihaira kachieina machi kateoteo hili shokphok haowa. Chieina hipa hi hili sangra. Khareli hili sangsai. Kahāng chi. Te hipa hina thakmei haoda hili masanglui machi khawanpa chi hili sanga. Chieina ara ithumna hili huiphunglaga shift kasāpa chi ara hipali arei zanglaga huilaga partin khikha lukli heisanglaga machi chi partin eina arei chi matang ngasakla, areipa chi huilui haowa. Chi huiluilaga hili khuitālui. Machi katonga chi hili khuitāra, laga hili kachipra. Hili kachiplaga ara machi shok kachangkhat haira kachieina, hi khuiphung ara last pa hili, last pa hili khuisangra. Chieina hipa hi machi mei sālaga thengman man, thengman haina machi pura rāshok haowa. Achālaga ithum hi, awui chili kateokha kahāngpa hi matheisāmada, mazarna sāmana. Kha ara hipa hi, tara hi zanglaga hithāda shokkhuilaga, kapai eina khaikhuilaga luk chili heisanglaga ara, aja arei chi partinli marakhuilaga hao. Shift sālaga. Chieina ara hiwui makathar chili mazangluimada ara machi chi charmeikar kahai. Chieina ara hipa hi tara kateokha ham hi mavut khavai sanghai. Chieina ara machipa chi hiwui hi, ara machi chi hithāda onlui haowa. Chieina hipa hi hili khuisang haora. Hi khani hina chi thengkahaina chili khuitāluira. Chieina chiwui chi khuilaga hili sangra, hiwui sangra. Khani hina maron maron eina khuitā mamanra. Ha? Ma. Ma. Chieina hipa hina iram tuida hero hana michi. Meiling, mei, malāk eina sākharepa sāhaoda hipa hina michi. Hena machi kachap khavai. Hena chishun. Ha? Ma. Nana shokkhuilaga, oi, ling sanglui hina first ne. Ma. Chi khuilaga kharepa chi. China machi kachip khavaina. Chieina ara hi lamai, sang, chili sang, sang, sanglaga ara chi thenghaira kachieina hi khaniwui hithāda chili khuitā shonra. Ham khani hi chili khuitā chingra, mangāpa chili. Chieina ara machi chi hili kachippa hi shokhaira chi khaleoda ara last hipa hili khuisangra. Chieina hili ham thāda ngatarlaga ara katheng phokhaira chieina hi kokthi hi eina machi hi shokkhuilaga. Ha? Achuma machi ruma volunteers naro katonga, alui ngalāngda school chima veranda chida kungmi sherlo da kana sima leader na hekali lei. School office ma veranda chida volunteers pang narona kungmilo da kahekali lei. Kapo to ma lo. Manam. Ma, ma. Mai thep. Chieina rā chi. Somdalpa ithumwui Uncle Suisana iramli machira langkhavai ham chi china. Ma. Ai, tuko, jo, aluk ja, shu lai, alu lo. Shokre na, insak, na, no party jam yon jo. Ya. Ai, tuko ina, shok di ne. Wahalo, wahada hari shunglo da. Doctor, a kishi jo kukup hi, a kishi. Ma, na, na, na. Weda, shuru ga sung sung. Achu machi ruma volunteers pang, nasima leader na, office ma ayar chida ngarekli lei. Chida naro saikorana ayar da ngati ngati ga han sonala. Apam jeri kudu ga kungmi sherlo. Tiri chi matheng ngasakla, chief sākhuiakha, chirmai kata shok chi. Machila chi party chili ngayuisanglaga ra, machi chi ngayuikuphaira, kaja eina khuilaga, chinghamli, meka eina, pahang haowa, phui haowa. Meiva hili panglāk eina sāhaoda. Mei hi, hi shāmei kaphāda, hi hun hili thenghaowa. Ma. Hen. Ma bai, ma bai. Ningshilāk haira, ithumwui khayāshi khangayi, chief guest na honor sāmikahai chiwui vang. Ara hiwui mathangli ithumna short speech hi nganāngarumkhavai sāsa. Chi manganā chaoranglakha, chi mavāchaoranglakha, ithumwui dignitaries bingna seat khuida leilakha ina announcement akha sāmiluihaoka. Aja Maremwui machiru hili leishilāk eina ithumli kakatom eina ngasoda, katom khamimang machila, lanchong einala, Chingjaroi CV na rupees 5000 hi ningtonglāk eina present sāluishitda leiya. Kala Ngahui village nala rupees 2000 present sāmida leiya. Yaruina ningkashi sāda latluishitda pāng kaphemiluishitsa. Kala ningshilāk haira kaji chila hāngchiphunmida lei. Ara ishiwui program hi speech shong vāhaosei. Khare sāda ithumwui speech hi Mrs. Naomi Shatsang Kashung, Marem Yorla Chairperson, ana atam chi rākhuimiranu, kala awui thichangli ithumwui leikashiya kuira A.S. Mawanchang, Headman, Peh Village, ana rākhuimiranu, mathang mathang eina hithāda rākhuimi mamansei. Khayāshi khangayiya Machiru Salt Festival hiwui masowo sāmida khaleiya Kuira Dr. Lorho S. Phizo, MP Outer Manipur. Aja hili marārar sālala functional president sāmiki kaji, sāmisāki kaji Kuira Ram Muivah, retired IAS MLA, 44 AC Ukhrul, Manipur. Aja Machiru hili stage kala tarung lan khamiya Kuira Dr. I.K. Muivah, IPS, IGP, Government of Manipur. Valedictory sāminaoki kajiya Kuira Solomon A. Shimray Awunga, Chingjaroi Khullen. Souvenir lanmi kahaiya Kuira Somi Kasomo Awunga, Ngahui. Asama Rumkhongli monument vālanmiki kajiya Kuira A.S. Wungnaothem Awunga, Kalhang. Ina aming mapan kharar ruichumnao kayākhawui awunga rāngarumda khalei nathum saikora, VAC ruichumnao kayākhawui chairman, secretary kayākha, politician kayākhawui eina kathānna sāmilaga rāngarumda khalei nathum saikora, nathum saikorawui mangāli Yorla ithumna iramwui awunga, Wungpam Lungranwo Shang, Marem ngaleili pipā, Marem ngaleiwui shang tharāda tharāwui pipābing, Marem VAC wui chairman Promise Khongreiwo, VAC wui member bing, Marem ngaleiwui ava avā, Marem ngaleiwui amei ngarā, Marem ngaleiwui achon ngarā, ichinā ngarā, nao ngarā, nathum saikorali Yorla Hupvawui ringkaphā kala khayākashi midalei. Hiyākha ringkaphā Maremwui angashan kachivali Yorlabingli leishilāk eina homiching kaji, chimang maningla hiyākha khamathā aman kasak atam samphang khangasak hiwui vang ningshi kachangkhat kho kaji hi iram Hupva nathumli phongshokluishitdalei. Aja Maremna Machiru kaji hi masot khami phanit mayonra kaji kashā moment chang chili ishāvali phaningunga. Iwui personal sālāk kahai sentence akha khanimang hānghaoga. Nganui kachāng ishāvana thānda machi hāngkhavai, machi langkhavai, iram tuina machi khalang da kahi, machi langkhavai, thing phākasang, phungkasangli avulongna thānphunglaga ngathān kazat, teomeida sākashap chi phungsang khangachon, phaningunglaga chotlāka, thādala leishilāka. Achakum hitharanli ishi setna, ya, ishāvana machi langkhavai thing phungkasangli khamui ishiwui mestin chiwui ahāng avava ithumli mi kashai chiwui shaikaphā chi achon da hānga. Leishilāka, thing phungsang kupkahaiwui thili machi kahāng chi zimiksho ngayā kathum thang hi normally vāpisanga. Khiwuivang khala jiakha machi kahāng hi ngayāna khuimeiya je, machi hi ngayāna shokmeiya da hānga. Chiwui vang eina kathum thang ngayā hi mathāda mapikhuilaga sā, the fourth night, Khamatiya ngayā hi mavārarmanei da hānge. Kathumthang ngayā hi shimkhur kathum, khani kathum ngarumlaga ram akhali aruiwui hili demonstrate sākahai leirang chili hakmei, chuimei, mathāmeida leirang pareng khani kathum kahai chili shimkhur khani kathum hina vālingrumei, vāhangrumei. Chili hangzārumei, pirumei, avabingva, avābingva mathāda mapikhuimanei, machi kahāngna. Ngathān zatda khalei naongarā ithumbing pikhuilaga ngakar kathui tharan, machi hangda kahai chi hamwui shape eina fresh sālāk eina khalei chi malek khayang tharan, nganam phālāke, shimlāke, leishinaye, avabingna Christmas wui hoksā khuiphunglaga, sācham chi khuiphunglaga, nganai chiwui hanthing hanrā phāsanglaga hāngkhami. Ringkaphā avabing chotda leire, ithumva enjoy sānaye, ringphānaye. Maremna machiru hi sāre kaji shāthang, ishāvali ngathānlaga sākazat ring leishilāk eina, ning mayunglāk eina phaningkhuiye. Leikashiya ramna yorlābinglila, iramwui souvenir phongrakho, nathumla greeting message kapimilu kaji tharanli, phaningunglaga kakapi tharan, chara tāye, chara shoke. Thāda ina iwui personal eina hāngngailāk haida hi kahāngne. Maremnaobingli aja yorlā ithumna mikhangaiya message akha khani hāngmige, kala hāngngailāk eina hāngge. Varivarana Maremli leishilāk eina apam kachungkhali masamkaphanga machi ru okkhangasak, Marem ngaleili okngasak kasā, kala arui rāshungda katheng mangavāla uru ok hi leimida khalei. Machiru khaok hina Marem ngachangkālaga, kala hili vāzālaga leiyālāk eina okthuilu da mihai kasā. Thuikahaiya atam, achālakha awo ayibingna machi hi hānglaga leiyālāk eina okthuiye da hānge. Khiwuivang khala jilaga, arui dukanli samkaphanga machi hi maleirang kaji, ithumwui ramli marāshungrang kaji atamli, Tangkhulwui ram saikorana langmeida ithumwui yurchāt makhaninga, Tangkhul makhaninga rambingnala Marem ngaleili machi leiyi jida rālaga, ot eina rākhangatha, sai einala rāngathaye jida thuishāye. Pheisā eina rākhalo, mā eina rākhangatha, chithāda rāngathakhuilaga, Maremna machi hi hānglaga, lui mavātla, leiyālāk eina mavātla okthuiye da thuishāye. Leikashiya iramnaobing, Maremnaobing, Varivarana hiyākha aman kasaka mikahai hiwui masot, Varivarali ningkashi mamalaihailāk asei, mamalaihai ngasakngailāk makho kaji chila hāngngaiye. Atamna khangacheiwui athishurda machi kahāngwui process, kasāwui sakkhamei kachot kachungkha leipapam haire. Thālala, okathuiwui thangkhamei, technology wui khangachon, mataimeida kathāda khuiunglaga sāsi khala kaji machukshoklaga, khanao eina tangda Maremwui vang ringkhavaiya uru, machi uru ok ngasāranu kaji hi hāngngaiye. Katang eina tangda ngasākhavai Varivarana somikahaine, somikahaiya awo ayili mikahaiya lan hi ithumna mathāmeida shichinda, ngachangkāmeida, thangmeimeida shichinda, Maremwui vang kachangkhat naothot naotun kachivana machizatlākla ningshikhavaiya, ringkhavaiya ngasāranu kaji hila hāngngaiye. Leikashiya ava avābing, amei ngarābing, achon ngarābing, iwui apā ngarābing, amui ngarābing, Nathumwui naongalāva, nathumwui azarva ngarā ithum rarkā kahaiya, ithumwui mirin tangkhai rarkāvai kahaiya ramli leikashi, nathumwuili makazang iramwuili leikashi ayur akha ithumwuili leikho. Ithum ramli leishilāka. Chithāda sāda ithumwui naongarā apam kachungkhali, nathumwui naongarā, azarva ngarā, chonva ngarā ithum chayang eina Tangkhul rammang maningla miwui ram yurchat khangatei vāshungda, shim vāpanda, fuvāda vāpam kahaiya, kala nathumwui ara apam kachungkhali leihairakho. Nathumwui ara ngarāli, nawowui ramva, awowui ramva, awoshiva, thangkhameiya ramkho, khokkha kasā ramkho, leikashi khaleiya ramkho, katom mi katheiya ramkho, kala awowui ramva, awowui chinaongarābingva khangazanli ngachon katheiya, pheomi ngarok katheiya, kachot tharan phungngarum katheiya, ringkaphā tharan ringphārum katheiya ramkho, awo ngarākho, achon ngarā leikho, ava ngarā leikho kaji hi ithumwui naobingli, nara ngarābingli hāngchitheikhavai ringshokmilu, ringchitheimilu kaji hi leikashiya Marem ramnao citizen saikorali hāngchiphunngaida lei. Leikashiya Maremwui naoshinao eina haophokta, khararnao vāshungda hāngluishitngaiya, na khaleiya, nana sāda khaleiya otsin, nana zatda khaleiya otpam, nana ringvaida khaleiya apam kachivali, na hi mibingwui vang khangayama, kala thokhamiya, kala raikhangasaka, kala masuikhangasaka, machi kathā ngasāda, mibingna nali kahaoda, kala nali ningchāngda zanrāserranu kaji hila hāngngaiya. Leikashiya kha ruichumnao khongnaibing, awungabing, ishāvā ngarāna, ishāmei ngarāna khangazan sākahai, lāngkahai, yonkahai, nathumwui expectation li masāmikharar leisālākda leirakho, leilāksārakho. Pheomingarokta, kala yangkheimingarokta, kala chipeimingarokta, khongnai rambing leishilāk eina, mashitri eina okthui khangarum kaji chi sāngasakngailāka. Yolla akha sāda hāngngailāk haowa. Chingri eina, ringkaphā eina, katom mingaroklaga, mashitri eina ringkhangarum kaji chi ngasāmilāklu kaji hi khongnai kathānabing awunga nathum saikorali la ngakaoluishitda lei. Naomeithuida leikashiya ajawui masowo khani, Ojā I.K. Muivah kala Dr. Lorho, naninala, kala naniwui shimkhurnala, Marem ngalei hili phei rākar kasang hi eina ngasoda, Maremwui vang phaningungda seihā sākhami, chingri kahaiya, khokkha kasā, leikashi khaleiya ram ngasākhavai seihā sāmilāklu kaji hila hāngngailuishitda leiya. Ningshilāk haira nathum saikorali atam kachida ithumli hiyākha aman sakda khuimida, ngahotmiching kaji, kala phaningungmiching kajiwui vang ningshilāk haira. Aja ithumwui vang, naomeithuida ithumwui vang, nathumwui naongarā ithum, mi kachungkhana zingkum atam rarhaida mawon sāthui kahai kachungkhala leihaira. Nathumwui naongarā ithum kachikathānava atam marāranglala okathui angaret rāshunghaoda mawon sāthuikahai kachungkhala leihaira. Kachikathānava gahara ngarā maleithumada rameiva sālaga okthuida khaleibingla zangda lei kho. Ithum saikorawui vangla leikashiya ramnaobing, aja hili kazipda khalei nathumnala Yolabingwui vang seihā sāmichinglu kaji hila hāngluishitngaiya. Yolabingna vāzangda khaleiya ram shimkhur kachivali chingri kahai khuivā khamiya semkakāli kazanga Yolabing ngasākhavai seihā sāmilu kaji pongaiya. Kala ithum Yolana atam atamli ishi kazipda fasting sākhangarum kala seihā sākhangarumla lei kho. Ishiwui seihā kasā atam kachivali Marem ngaleiwui vang ithum chara tālaga seihā sāmi kho kaji hila hāngsangngaiya. Arui naomeithuida ishi aja mi kachungkhana kha thālala ajava kachungkhala maungrarthura. Ithumna, ithum ahupvawui fund kachungkhala maleimana thālala ahupvawui ming eina teomeida khali leikashi pāng, leikashi envelope akha mingaiya. Leikashiya awunga Wungpamna envelope hi ningkashi eina karākhuimiranu, hi eina khangachang sāuke, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, mathālāk eina kasatsangmi kahai chiwui vang, achonnaomi nali. Ara taida khalei speech miki kaji ishiwui officials bingli hithāda request sāngaida leiya. Ithumwui masowobing hi apam katāwui eina khongsāthuda athumwui hanung khavai program leikahai chiwui vang, nathumna khamatui atam chitharan, atam chi kashap eina tangda shorten kha sāmilu, kha shimeida matuimilu kaji hi request sāngaida leiya. Ara ithumna kakhane sāda speech hi Kuiru AS Mawonshang awunga Pena atam rākhuimiranu, kala hiwui mathangli ithumwui khayāshi kapaiya Kuiru Doctor I.K. Muivah, IAS, IGP, Operations, Government of Manipur na khuimiranu. Khayāshi ngayilāk kahaiya ithumwui Chief Guest, Doctor Roho S Phuze, kala Madam awui Missus Aphinao, kala ali ngasotzatta khaleiya party wui kathānabing, kala khayāshi ngayilāk kahaiya ithumwui Doctor I.K. Muivah, IGP, Government of Manipur, kala ram hiwui awunga, ram hiwui chairman, organizing committee bing, kala Maremli leida khaleiya church wui yaokahoma, kala khawui kathānabing, khararnaobing, saikorali organizing committee na aja Khongnai Luisaiwui ramnaobingli, wungnaobingli guest of honour sāmi khavai, kala special guest la sāmi khavai, program li hiyākha khamathā mikahai saikora chiwui vang, guest of honour wui on behalf, kala special guest bingwui on behalf eina ningkashi phongshokda lei. Atamla kasāngkha thuihaira, tarākhala mahāngngaikha, kha ina aja Maremwui machiruwui phanit hili rāzanglaga iwui ningli feel sākahai tarākha rāshunga. Machiru, machi hi mikumowui mirinli kannalāk kahaiya kala hi khamataiya lan akhana. Ithumwui machi hi pachāli yorda khaleiya machi chili hina phāmeikhara kaji hi ithum saikorana thei. Kha hiwui kahāngli, process li, kathāda sākha phāmeira khala da paikhameiya shongza chi matheithuda, awo ayina hāngkasā atam chiwui eina ithum masārarmada haikahaina. Varivarana Tangkhulwui alungli somikahaiya lan akhalāka. Lan hi ishi Raphei khung kachungkhali machiwui rumphung leidalei. Hi Varivarawui sokhami lāka kaji hi ithum mamalaingasakngaimana. Hikathā mikahaiya lan hi, kachangkhat ithumwui rāzangda khaleiya, ithumwui khayāshi khangayiya Chief Guest, kala aja ithumwui I.K. Muivah IPS, hikathā sorkarwui akhava kasābingnala, hikathā machiwui shongza hili, hi Maremwui lan mang maningla, hi Tangkhulwui kala Nagawui lanla ngasāngasakngai. Hi eina katomlaga phākhameiya, paikhameiya shongza arāla kayākha khuishoklaga shichinsi kaja, ithumwui area kala Nagawui vangla tarākha kankhana samphangra da phaninga. Ithumna machi kaji hi, machi eina Bible lila machi eina example sālaga tarākha hāngpapama. Mikumowui vang machi mazangakha chili khangayam maleimana. Chiwui vang eina machi hiwui phanit aja Marem Khullenna rimeikap kaja phanit akha sāda sāshok kahai kachangkhat ningyāng unglāka. Ithum saikora machira hi eina ithum āwo āyina hi lan sāda, āwo āyina hi eina ithumwui kashak kazā sāda, ithumwui Raphei area mang maningla, Mao area nala, khaoishongwui south, north, west kathānala, machi hi ithumwuili rākhuilaga, ngathungroklaga, kashak kazā eina hithāda okthuisai kaji khararchan leisera. Chieina machi hi aja hithāda Maremna sāshok kahai hi, kachangkhat Varivarali ithum masot kachigat eina ngasoda, Varivarana mikahaiya machira hi, ithumli lem eina mikahaiya machira hi ithum chungmeida sāshokshap khavai, kala Varivarana mikahaiya machira hiwui vang ithum Varivarali masot chigatda hikathā hakkhamahā nitrei chungmeidala mayon khavai, kala mamalaiching khavai, ithum chikathā sāngasakngai. Aja Maremna haokaphok hikathā sāshok kahai, kachangkhat Maremwui awunga, Maremwui chairman, organizing committee, kala Maremwui kathāna saikorali, khararnaobing saikorali, area hiwui khongnai risai katongawui mathun eina, wungnaobingwui mathun eina, nashina hithāda haophok kahai kachangkhat songaiya, Varivaranala somida chungkhameiya. Kala Varivarana somida hikathā shongza hili Varivarawui sokhamila samkaphanga kha ngasāranu kaji hi ithum rāzangda khalei khongnai risaiwui wungnaobing, guest of honour kala special guest wui mathun eina ningkashi khamina. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira, ishi ojāli mathālāk eina katom sangmikahai chiwui vang. Ara ishiwui khayāshi khangayiya Doctor I.K. Muivahna atam chi khakhuimiranu. Aja Marem hili machiwui phanit khare sāda khalei hili ilila hokhami vang ningkashi tarākha phongshokda lei. Khayāshi khangayiya Honourable MP Lok Sabha, Kuira Doctor Lorho Pfoze, kala apreiva, kala hili rāzangmida khalei ram hiwui chairman awunga, kala khongnai rahaiwui awungabing, chairman bing, kathānabing, hili ungzangda khalei yonlabing, organizer bing, ngatei ngatāda rākazipserda khalei nathum saikorali iwui ringkaphā salam mida lei. Achālakha eina okathui apam katongali machi kaji hi sakmeikap kaji ot akha sāsai. Naoda samudrawui eina machi semphok chieina aman paimeida samphang thuiser kahaina. Kha chithā sālala, aruihon atamlila ngalungkui eina kashok machi hi aman saklāk eina khuingarok sera. Chieina amanna sakmeikharda yorngarokser lei. Okathui apam katongali ngalungkui eina kashok machi hi ayur chatchat apam ngateiteidawui eina khuirāngaroklaga dukanli samphanga kala longngaroka. Aruihon Himalayan rock salt da, chi pink color eina, kateo hungri si eina, chiwui powder chi aruihon popular sālāk eina leidalei. KG li lupā 250, 300 la tai. Machi atang atang maina da leisā jina. Chi khuilaga sākhaila powder vāngasaklaga packaging sālaga khuiyorna. Chieina aja hili Maremwui machi hi athangla ila vāyanghaira. Vākhamangla vāmang yanghaira. Thāda chiwui machiwui katum chi chuilākda lei. Salty sālāk eina, content chi high sālāk eina leida lei. Chili tarākha leida lei, rukhong chi shinina da. Chieina chiwui machi chi sinus kathāla phāi da hāngda lei, tonsil kathāla phāi da hāngda lei. Hila kateokha test sālaga, research sālaga, mathāmeida phāshokpaila leisāra da khui. Khala matailāk eina hili ina hānghaiva, chiwui kaphung chili machi chi kayākha shuzangda leikhala kaji chila assess kasā darkar sai. Thao zangda lei jiakha, thao kayākha zangda lei, gas, ngalei azingli zangda lei jiakha, kayākha zangda lei kaji hi measure sākapai lei arva. Scientist bingna calculation sākhavai method lei. Chieina hili machi kayākha deposit leida leikhala alungli kaji chi akha katheila phālapai da khui. Maramva ithumna Chieina chili ngasoda aruiwui machiru shini, machiru shini leida khalei chili, chili naram tui eina Ramkhu da hoda lei. Chieina Tangkhul tui eina Rumkhong. Iram tuilila Rumkhu da hopapamei. Iramlila machiru khuikhavai apam khani leisai ji. Akhava thenghaowei da hānge, akha chila mathāda function masāmane da hāngda lei. Chieina chili shini, Rumkhu shini leida khalei chili, kathum kathāva mathāda mashokda lei kha, mati kathā mathāda shokda lei da hāngda lei. Hili ina ramnaobingli hāngngai pava, machiru khuikhavai apam chiwui atung chili yangkakha, thingrong chi shālāk eina phorserda lei. Atung shong chi. Chili naramna thāda thingrong chi tarākha mathālāk eina leida lei. Chi khaleiwui vang eina uru chi shokda khaleine chi, chi hāngkhangaine. Chi malei, naramna chi thingbing chi atam akhali kali sāda, thāda tutekser sai, saosi ja, naramwui machiru hila thenghaoki ne. Machi chi, uru chili ngasolaga rāshokda lei kaji chi. Chiwui vang eina naramwui chiwui area chilila hakmeidala, naramna afforestation la sālaga, thingrong kathāla khalingsanglaga, kala thingrong kathāla matutekla, kala mei kathāla masāla leikha phāra kaji chi, chi akha hāngngai. Chieina akhanava, naramwuili machi khuishokda khalei hi, aruiva thotna ngacheehaoda arui chang chi, awo Suisāwui ham akha khalei chi, ithum theira. Chili ina, ishiwui Honorable MP lila, na chi ham chi singla photo kapngarumlāklu kaji pava atam akhali, awo Suisā hi MP sāsai. Chieina awo Suisāna machi hāngkhavai vang ham akha rākhamine. Chieina aja na hithāda MP sārāluilaga machiruwui festival, machi festival hili rākazang hili MP akha sāda sorkarwui einala machi semkhavaiwui khangachon chi khuiunge jiakha chi connection chi mathālāke da, chi ithum arui chang chila discuss kasāne. Chieina machi kasem hili arui mei eina riklaga, mei tarā riklaga sāda khalei hi, hiwui mahutliva aruiwui zimikwui solar wui means hi shichinlaga technology khangateina zimik eina machi kasem hi aruiva okathuili popular sāmeikap kaji akha ngasaira jila. Chieina chipa chi khuiunglaga naramwuili thing akhala matutekla, kashap eina tangda marakhali thāda traditional wui sāchitheilu jiakha hithāda sāchitheipai, festival kathā atamli. Kha naramwui technology ngacheilaga, sorkarwui eina khangachon khuilaga, zimikwui eina ithum mei samphangda khalei thāda, hiwui machiwui kasemwui hi sākha phāra kaji chi i chi hāngngai. Chieina hi naramwui hi commercial level eina, thāda tarāra khuikashokwui level eina sākha chi naramwui vangla kannalākra kala thāda chi ithum ram katongwui mai kakāla ngasāra kaji chi hāngngai. Packaging kathāla ayur chatchat eina sāpai, ithum thingnai eina kharomwui khamathāla lei. Plastic li sanglaga katā apamli khayorwui kankhanāla lei. Powder eina khayorwui mongla, atang eina khayorwui mongla. Chi hāngngai. Chieina akhanava ina, i aja hili rākashung hi kharene. Kha hili ina thāda kha observe kasā pava, thingrong hi tarākha tutekserhaira. Hiwui area katongwui range katong hili thingrong hi chā machungthura. Chi china ithumli taruwui problem hi mathang mathang rāmarāowa. Arui changli ila shai, naramwui area arawui apam chili khu khongnaibingwui eina taru rāphungda leida. Athumwui ramli masamphangthuida khongnainaobing china hili taru rāphungda leida. tara katang atamli. Chieina ina thāda Tangkhulnao katongabinglila, Ukhrulwui apamli khaleibing katongalila appeal sāngaiva, ara tara hi liquid money, chikha thāda paisawui type thāda ungshokrada lei. Chieina hi tara hi yorkapai, yorngarokkapai, ara Shiruilila water tanker akha khuira jiakha lupā 500 mida lei. Chikathā chi ithum machukchulāk sāmana kha ara chikathā chi leira. Chieina aya changla, i office li Meiteiwui intellectual respect sāmeikap kaji akha, Pradeep Phanchaobam da, Imphal Free Press wui editor la sāngasaksa. Chila yaothuira jina, chieina anala hānga. Kaphungwui eina tara tāda khalei hi, ara tara chām tāthura kha, kaphungli afforestation sālaga, tampakli tara katā hi tax khuilaga, kaphung shong shānkhangasak. Chikathā chila khalowui type eina tax chi khuikha phālapai da akhalattana hāngshokna. Da chikathā chila tarawui matang hila ithum awareness akha leikha phāra da khui. Akhanava ina hānghaiva naram hili athangla Kirosairik, thāda hiwui area katong hili, Ukhrul area katong hili, kiwi eina avocado hi apam tarākhali chāngarokda lei. Avocado chi apam tongli machāsālala kaikhali chāra, kiwila kaikaili chāra, chieina hiwui hi ithumwuili haklāk kahai potential leida lei kaji hi. Hi i aja hāngngai kajivava, achālaga i college li tamlaga atamli Himachal kathā hili yaothuiva iwui ngasotnaowui apple wui orchard, apple wui yāmkuili. Chieina athum Himachal eina Kashmir mangna India wui apam katongali apple hi supply sāshapa la kumpeida. Himachal wui apple, Kashmir wui apple hi kumpeida fruit stall li samphanga la India apam tongli. Da chikathā thāda ithumwuili potential haklāk kahai hi ithumna realize makasā leida lei da i chi hāngngai. Khangateila hāngngai leikha hili ngachang haoga, atam hi aja hi ithum Imphal la tāki yaoda arui chief guest la rākida leilei, chieina ithum rārada khalei atamlila, ina hāngngaiva Marem ithum hi, ithum mataimeida WhatsApp group phai sāsa, ila aja rākharena. Thāda ithum Imphal li katālila, ilila thāda rālu ina ngachon kapai leikha ina thāda ngachonga. Chieina thāda ithum nganaimeida WhatsApp group phai sāsa kaji chi thāda chi hānglaga hili ngachang haowa, ningshi. Ojāna Maremwui machi khalang hi mathāmeida improvise sālaga kathāda sāpaira khala kajiwui maramli mathālāk eina hāngmikahai chiwui vang ningshihaira. Thank you so much, sir, for your kind and words of wisdom. Next, khanaowa sāda ithumwui speech hi, ithumwui khayāshi kapai ajawui chief guest, Dr. Lorho S Pfoze, ana atam kakhuimiranu. Good afternoon, Marem. Respected guest of honor, iwui ikato chihaosi ka imak chira khlem theithura. At Shri I.K. Muivah, IGP, Manipur Police, chieina Marem Khullenwui awunga, Village Chairman kala Organizing Committee wui Chairman, chieina Khongnaiwui eina rārada khalei Chairman awungabing, hangvubing, leaders bing, Shanao Long, Katamnao Long, Mayar Ngala Long, chieina church wui leaders bing, media, yarui, chieina iwui party wui leaders bing, hili rāzangda khaleibing katongali khayākashi kachitheina. Aja hikathā atam hili ina Maremli, Maremwui aming hi achākhara ithum nganuida leilaga shākahaina. Chiva Machi kaji hi ina teoda leilaga ishāvāna bag kachara, kachara kahak kahak eina thāda khuirālaga ishiwui meiwui meiphung ngalemli hailaga chithāda shichinsai. Chi rā, chithāda leilaga ithum teoteo rarmamān chipa chila shimānhaira. Government na sāda khalei package eina ungda khalei kg avuvu khaniniwui packet pa chila rālaga chi rākahai thili bag pa chi malaihaira, makhuiluithura. Package eina rārāda khalei hi khiwui vang eina khalei jiakha miwui yur hi machi eina khavāt akha leida, iodine kajipa hi vāthaoda, goiter hoda hiwui eina worlaga kazāt akha rāhao, chieina chikathāwui vang eina hi maphāthura, goiter hi iodine machangakha masāpaimara da government na chi identify sālaga iodized salt hi market li yorphok haowa. Chi yorphok kahai thili thāda mathang mathang salt hi arui Ojā IK na kahāng thāda rock salt or chithāda mixed product sālaga machiwui yorda khalei hi tarākha shoka. Ina machi hi kankhana leikhala da ina kaphā atam tharan Bible lila arui hāngkahai thāda machiwui maramli tarākha hānga. Bible li hāngkahai thāda machi hi mazangakha ithumwui mirin hi mapung maphāmana. Kashim maleimana, shaikaphā maleimana, preserve sākapai chila maleimana, healing maleimana. Chieina machiwui kankhana hi tarākha lei kajipa hi theiya, ithumna shāya. Aja Maremwui ngalem ngaleili rālaga machiwui phanit da sāra da nathumna kasā hi ina thāda katheili, okathuili hina machiwui phanit hi khareda leira da ina khui. Machi hi okathui katongali lei. Darkar sāshon haoda ithumna mirin haophok, haokaphok eina machiwui darkar kasā hi thāda khuimamān, khuimamān mi katongana machi mazangakha maringpaimana kaji chi theihaoda maripa machi hi spring source eina kashokla, or maningakha from the seashore eina kashokla, or machi kaji hi kachili samphangkhala kajipa chi phālaga chiwui eina machi hi khuisai. Ina katheili ishāvāna kahānga, ina ishāvāli ngahāna, Avā, hithāda aruiva machi hi bag bag eina khuirai, hi marāranglaga kachiwui eina kathāda ishi mibing hi ringkhala, machi mazangakha hanla mashaiphāma, hanla mahāngpaima, sāla mashaipai, chieina hanthuithap khikhi sālala machi makasang hiya masāpaimana. Ithum hi naoshinaoda leilaga ngareo ngareolaga thāda shairunru kashok chi, shairunru pa chi akhamorli kachangli machiwui katum chi theiya. Chikathā eina khomlaga hanhāngla da ina ngahāna. Ishāvā munulaga, inao, chi mathāmana. Iramshong hila thāda khiyodo uruwok shoklaga chikathā apam chili machi khalei apam leida, chiwui eina vālaga machi sema, machi chiwui eina thāda ithum hi manglaga sāya. Yangda kaphunglila wild animals bing hila thāda machi khalei apam chi phālaga thāda athumna chi apam chili vālaga tarum manga. Chithāda ithumla thāda apam hi phāya. Ithum avāna, ishāvāna kahāng chi, ithumla thāda niuda leilaga, ara katā shong, Eastern Song jihaora. Iram tuina Pihumei ji, Tangkhul pa hili chang. Pihumeiwui ngaleiwui eina mina rālaga machi hi yor yora. Apamwui khuwui ming chi mashāmana, matheimana. But Pihumeiwui ngaleiwui eina thāda chikathā machi chi khuirai. Iramshongla taru khalei lei, da machi leiya. But mashapthuda naramli Varena somikahai athishurda hiwui apam hili taruwui, chieina chikathā machi shokkapai hi tarākha leihaoda hi Maremmangli maningla thāda nathumwui range hi tarākha lei jihaida chang. Chithāhaokida naramli hikathāwui Varena somikahai apam tarākha leihaokida, hipa hi ina kaphaningna. Maremli jiakha ina Delhili kākahai chili Marem, Delhili makāranglaga ipreivana Tangkhul mi sāhaoda, as Maremwui machi chi khuilaga hanli sā, ithumwui aru akha lei, solo hoda, taruwui, machiwui taru hi. Hipa hi yaklāk kahai maningmana. But hina han hāngakha, shaiphāmeikhar, matekrim eina thāda han chi shaiphālaga shai. Maremwui machipa hi hirik teokha sangsālala chipa china thāda taru chi, hanpa chi matekrim eina shaiphālāk eina kashai samphanga. Chithāhaokida aru tarupa hi arawui eina khuirāki kaji sākhaoda Maremwui machi chi hiriri nathumna ball thāda kasem chi, chi khuilaga ithum ara Delhila rākahai, Delhila tarākha lei, ipreivana lolaga, chieina chikathā eina hānglaga kashai atam tharan ramshong phaningunna. Aya ramshongwui machipa hi kasangwui vang eina ithumwui Delhili samphangda khalei hanthuithap hila mashaiphāma. Thāda taste maleilākmana, but chipa chi sanghaiakha taste chi ngateihaowa, matekrim hao, nimhaowa, shaiphālāka. Chi ina phaninglaga, iramshong hikathā natural resource khalei hi khiwui eina commercialize masāpaikida, Maremli hithāda shokta khalei hi kayākha shokpaihaoda thāda chiwui eina khuilaga commercialize masāpaira khala kaji chi ina Maremwui naobing, ara Delhili nathumwui tamda khalei doctorate bing, athum students bing chi khararchan sālaga khangahānli athumna hānga. Tarākha lei, khuilala makānmara chi. Makhuirarmara jihaoda, thākha chikathāwui commercialization wui apong hi yanghaosa da i yangra da khaleina. But aja kulam hailāk eina nathumna hikathāwui phanit hi sālaga ithumli nathumna traditional process hila hithai kajipa chila chitheihao. Chieina khararchanli ara Awo Suisana rālaga, ana theilaga, Awo Suisa hi mina atam chili a hi kapā thai chi. Mina maphaningmada khalei katonga hi ana hāngshoklaga, hipa hi kapāna, kapāna da khuisai chi. But then chithā sālala a hi thangmeilāk kahai, mina makathei, ana vision eina naoda hithā rāra kajipa chi theihaokida rālaga naramlila hikathā ham hi milaga, machi hi hithāda hāngra kho kaji hi tammi or nathumwui sāda khalei hi supplement sākhamipa chi chitheilaga ringphālāka. Naoda ala rālaga MP sāsai. Arui cham ishi Ojā IK na kahāng thāda, khareli MP akhana hikathā ham hi khu hipa hili mi. Rāyanglu, photo la khuihaosa da ana thāda motivate sālaga photo khuihaira. Ina kaphaningli, mai aruiya hiwui thili second step hi iwui role rāhaira. MP akhana rālaga photo awowui chi khuihaira. I khi sāra khala da phaninga. But then chipa chi i kharena machukda khaleina. Sāpaiakha arui machiwui content, awui nutrient, nutritional value or awui salt content pa chi mathālāk eina yanglaga, salt machi bazar eina samphangda khaleiliva hi khi ngateida, khiwuivang eina hipa hina shaiphāmeida, khiwuivang eina hipa hi nutrition leimeikhala kajipa chi phāshoklaga marketing strategy akha sāhaosa kajina. Chieina nathumna arui process sāda khalei hi traditional form pa hi mathālāka, phālāka, hi traditional art pa hi mamalaipaimana. But commercialize sāki jiakha hina volume pa chi khuishokki kaji chi sākhaoda, chipa chi ithumna yangphalunglaga, yanglaga, kathāda paimeida khuishoklaga, kathāda resource bing hi conserve sāmamānlaga, thingrong tarākha tuteklaga, chieina chuida kasāpa chiya, chi mapaimara. Chieina nathumna langpongda hili ngarailaga chithāda arui sāda khalei process pa chi akha eina akhali hithāda shift sālaga kasā chila kapai maningmana. Kathāda sāpaira khala kajipa chi technology pa chi phālaga ithum hi phāmeikhavai sāhaosa. But chipa chi, chiwui technology maningthuakha, traditional hi maningthuakha, ithumwui nutrient value pa chi ngateihaowa jiakha matheithura. But iwui kaphaningliva chikathā chiya maleimara. Mashoila, arui kashuwui atam hili, maybe in the next few months, Ithum hi, hipa hi commercialize sākhavai apong akha phāsa kajipa chi ina hāngngai. I hiwui eina Delhi li kāluihaora, Delhi li kālaga chiwui eina kachili kathāda hikathā expert bingli ngahānlaga khi technology lei, khi technology apply sālaga hikathā hi machi thakmeida khuishokpaira khala, athumna ara chili rock salt khuishokda khalei tarā apam tarākha lei, i mavāyangrange, i arui kakāli sāpai kachi atam samphangakha i chila vāyangngaiye, mina kathāda semkhala, miwuili phāmeida ithumna semkapai leila, chieina ithumwui salt, machiruwui content pa hina mathāmeiakha hiwui premier price eina arui 250, 60 eina thāda kg avavali yore chi. Arui catch salt, hiriri table salt, apong, akong, teoteopa chi 200 gram rala, or 150 gram. Chikathā chili thāda 80 rupees, 90 rupees eina yorda lei. Chithāhaiakha kg avavakha mashoila lupā 500, 600 kāra da ina kakhuine. Chieina sāpaiakha chikathā aman chi tarākha mayanglu, nathumli o marakli exploit sākhavai mi tarākha leifue, marketing sāki kajibing hina exploit sāhaora. But then, ithumwui yaruiwui farming level li, producers level li, athumla chiwui premium price pa chi samphangkhavai ithumla hotnalaga sāusa kajipa chi ina hāngngai. Arui thing tuteklaga kasāliva solar system eina thāda evaporation, tarupai evaporate sālaga sākapaila yangra. Chieina chipa chili packaging katonga chila hailaga ithum hi kasā sāra. Hi sāda khalei hi, it is not only for Marem. It is Rupheili leida khalei miyurbingwui opportunity akhane da ina khui. But chiwui langmeida Tangkhulwui vang, Tangkhul yurwui vang, mai kakā business akha sāpaihaora. Ithumwui traditional value system pa hi upgrade sālaga sāhaiakha mashoila ithumwui vang phāmeira kajipa chi ina hāngngai. But hi hānghailaga, kaphāpa chi theihailaga, ithumna hiwui vang eina problem mashokngasaksa. Because somebody will produce something, mi khangateina, "Ai, chi iwuine, or chine, chine," da kasāpa hila, it sometimes dampens our spirit. So, ina ithumwui khunaobingli, or khongnaibingli, or hiwui area li leida khaleibingli ina motivate sākhangaiva, let us give our best. Cooperation chi mihaosa, sāda khalei mibingli mathāda cooperation chi milaga, athum ana sāra, mi akhana chi packaging sāra, packaging kasāpa chi khuilaga mi akhana yorra, chi marketing chithāda sāhaora, chiakha mi katongawui kankhana samphanghaora kajipa chi ina hāngngai. Chithāda, any traditional ithumwui kaphā leiakha, chibing chi identify sālaga traditional art bing hi promote sāsa kajipa chi ina ithumli hāngngai. Maremwui ngalemli Longpi lei. Longpiwui black pottery pa chila ithumna promote sāra da ina Prime Minister wui table li, Prime Minister wui office li, Longpiwui ham chipa chi khuilaga khavāli Prime Minister pa chi theilaga impress sānakahai. Ina ali hānga, hi apāng eina kasāna, there is no equipment, there is no mechanization, completely with hand, apāng eina kasemna da kahāng chili, chieina mei eina chuilaga hithāda sāi. Chi pot black pa hila khangachā ngalei chiwuili leida khalei ngaleiwui vang, wui eina kashokna. Chithāhaoda hila makanglāka, hi cool, makui khavai. Chila, to keep it cool. Makui khavai da athang nathumna taru mida khalei chi. Chiwui black pottery wui cup chili or ham chili sanglaga taru haiakha chi makuinim eina thāda mang akha mangphālāka. Chithāda chila sāpai, or lumkahaiakha kasāngkha lumda lei khalei chila sāpai. Chithāda ali kahāng chili a chi impress sānakahai. Chieina ana hānga, hi kathāda multiply sāra, kathāda commercialize sākapai apong leila da ana khangahān chili ina, "Sir, hipa hi o ngaleila tarākha lei. Ithumwui mibing, artist bing, hi sākathei mibing, khuli o mi tarākha lei. But athumli support sāmi khavai art, design factor pa hi, designers bing hi khuirālaga sāmi or chithāda input teokha milaga sāmiakha, chieina athumwui oven pa chila thāda teokha sāmiakha, apāng eina art, chiwui art pa chi develop sāmamānlaga, kasā sāpaihaora, chithākha phālākra jida, ana i support sāphalungra da, PM Divine wui eina, arui chamva hiyākha kachi pa chi matheiranga, but near about 30, 35 crores wui project akha PM Divine na sangmihaora. Chi arui maybe in coming May, June pa hiliva thāda sanction chi sāphanghaora kaji chi i shitsanga. So, chikathā chi Tangkhulwui ngaleili thāda nathumwui traditional weaving system kachon hila, ithum Maola sāya, Poumai sāya, tribe khangatei khangateila sāya, but Tangkhulwui kachon pa hi, it is very bright, very attractive. Chieina nathumna hili ngalānaobingna dance sālaga athumwui dress pa chi yangakha kayākha mathāda. Chikathā chi ithumna promote sākhavai chila apong akhali cluster sā, development sālaga sākhavai sāhaosa kaji pa chi hāngngai. Nathumwui chā, nathumna sangda khalei hi, hikathā hila sāpai. Now in today's art, in today's technology, world of technology, arui mobile technology rāhaira, or chikathā technology, artificial intelligence la rāhaira, or technology tarākha rāhaokida, aruiva kaphunglila, ithumlila, ithum maraklila, mobile pa hi shichinlaga, Android phone hi shichinlaga, ECG khuikapai, chila sāhaora da ithum arui sāda khaleina. Chi technology la leihaira, ina Manipur li arui rimeikapta Senapati li introduce sāhaora, May li ithum inaugurate sāhaora, chieina primary, Ukhrul lila chang primary health center khalei katonga hili hi pa hi mihailaga doctor bing, chieina chili leida khalei staff bingli leilaga, any immediate problem, mibingna iwui ECG kakhui darkar sāra or doctor na feel sā, kasā atam chili hili lead da hoi, lead pa chi connect sālaga, 12 leads ra, chi pa chi ithum ECG kakhui thāda connect sāhailaga, hili apps akha changlaga apps pa china ECG khuira. Within 15 minutes, it will reach the cloud. From the cloud, it will reach the best cardiologist. Cardiologist bingli vālaga athumna within 15 minutes, 24 into 7 athumna monitor sāda khalei report chi rāra within 15 minutes, app, Android phone pa chili rāhaora. Then mi akhana palpitation, awui malung hi khikha sāi problem lei jiakha, it will be identified. Any possible or danger of heart attack or stroke, chikathā chi identify sālaga ngalāngda, advice sālaga athumli right doctor pa chili chi homipai. Chithākha healthcare system in our hill areas, remote areas hila mathālāk eina monitor sālaga sāpaihaora kaji pa chi ithumna shitsanga. Ithumwui doctor hili leida khaleibingla kaphā tarākha lei. But without technology, without technological support, without laboratory support, saklāka. But support pa chi ngalāngda samphangkhavai, arui in the next few months, hi ithumwui kaphungwui district katonga hili rāshunghaora kaji pa chi ina hāngngai. So like that, we have got so many technologies that will come, but we need to be cooperative. Akhana akhali thāda cooperation chi milaga, support sālaga, ithum hi chithāda vāhaiakha, our land will become good. We will live healthy lives. Only thing is, we must learn to love one another. Arui machiwui maramli hāngkahai thāda, Matthew chapter 5 verse 13 li kahāng chili ithumna phaningda leira. Ye are the salt of the earth. If the salt loses its savor, what is the use of the salt? Da arui hāngda khalei chi. How shall it be seasoned? Machiwui kankhana hi khikhala jiakha athangda hānghaira, it adds flavor, it adds taste, it enhances taste, and it gives preservation pa chila mi. It gives healing. It gives a lot of good, good things. Arui hāngda khalei, athang chi hāngda khalei chi, athumna hiwui machi that atang shokkahai, chikla, chiwui aru filter sārāda khalei pa chi gargle sāakha, chi mangakha, akhroklila kazāda khalei hila phāi chi, which means it has got a lot of healing power. Therefore, ina arui Maremwui mibingli hāngkhangainava, many, many years back, awo ayiwui atam chili, marempa hi phālaga, nathumwui machi hi khuilaga, healing samphangkhavai, taste samphangkhavai, chieina thāda ithumwui preservation hi samphangkhavai da chikathā chi mina pharālaga maremli rāsai. Aja nathumwui machi lei, machi mang maningmana, nathumwui mirin hi Bible li kahāng thāda, "Ye are the salt of the earth." Nala machi kathāna. Nawui mirin hili chikathā kaphā chi mina phālaga nawui eina healing samphangkapai mirin mashokpaira khala? Nawui vang eina okathui hili shimmeilapai, shimkapai, shimmeikapai chila masāpaira khala, chi masāluisila kajipa china hāngngai. It's just a small challenge. We can become the salt of the earth. We can bring healing to the community. We can bring sweetness or flavor to our living. Ithumwui mirin hi ringphāmeikhavai kaji chi ithum marempa hi sākapai tarākha lei. Marem mang maningla machi shokda khalei katonga hi ithum hi, in a very short period, we will try to commercialize. And I seek the indulgence or the help of even ithumwui IG, Ojā IK lila, alila encourage sāngai to bring help, because athumna nganuimahaoda, they will be able to come across very many technologies, and when those technologies come, ithumwui mili apāngli sangmihaiakha phākhavai tarākha shokpai. Therefore, let us not be lazy, let us be focused, let us try to pursue that which is good, let us be the true salt of the earth kajipa chi ina hāngngai. Ningshina haira, atamla kasāng kakhui haira, but Varena nathumlila somiranu. Hiwui apam hi machi, as you are the salt of the earth, as Marem is the salt center of our area in the past, let us continue to be the salt of the earth even in our today's living kajipa chi ina hāngngai. Thank you very much. Ojāna ram hili leishilāk eina phaningmida ot mangā sāvāmikhavai, share sāmikahai chiwui vangla ningshilāk haira. We are looking forward to your cooperation in the days to come. Now we opening of the Machiru football tournament. Hila ojāli chihamlāk haoke. Yeah, just give me 2 minutes. Ngaraisālu, ngaraisālu. Arui nathumwui memorandum la mihaida lei. Arui memorandum mikahaipa hi, as far as possible, salt processing unit pa hiva i sāmikhavai sāhaora. Chieina khangatei hi thāda atam chi yanglaga sāmamān haosa. First, nathum hi paisa khalei mi sāngasak sāhaosa. Mi katonga hi paisa leihaiakha ili community hall milu, shongfa semmilu, or adu semmilu, chi darkar masāluimara. Chieina paisa singkhavai rida, rimeikapta sāhaosa. Chieina kakhanepa china arui Shanao Longna poda khaleipa chi, primary health center milu chi, nathumwui primary health center leila, sub center chi? Arui maleimana chang. Primary health center kaji hiva population hi 15,000 na. Government wui guidelines va athishurda. Sub center pa hina population hi 3,000 na. Chithāhaokida chipa china kathāra khala ila matheithura. But however, nathumwui ningkachāngpa chi, depending on your distance, khu khangatei khangateili distance pa yanglaga healthcare wui need hi leiakha, thāda chipa chila ina ngahānlaga sākapai yanghaosa apong chi chang. Chieina khangatei mapomaida. Aja achonthang chi i khu khangatei akhali vai. Athumna list akha miya. Chishat, item chi chishat changa. Chieina athum marakli athum hi debate sāi ji. As MP kharāli hiyākha polaga khi sāra da athumna kharar ngarokki ji. But ina hāngkhangainava, poki kaji atam leilaga pohaolu. Maningakha poki, pokapaiwui atamla masamphangluimara. Bible li hānga, polu samphangra, knock sālu shomira, chieina, chithāda Bible wui tui athishurda pokapai atamli polu. Mamimalapai arui hi, but then nathumwui darkar chi pohaiakha nathumwui darkar hi khi khi khala kajipa chi theihaoki kaji haoda, thāda pokhangai chi polu, mamithura da malung khavātva masālu. Mamisālala ringphālāk eina thāda chatsa. Ajawui thāda ina Hili nathumli teoteo ina acknowledge sāmingai football team bing chi rida. Aja maningmana akhamawuina football Maremwui A team chi. I hāngmaman ke nathum ram, rākhui maman haolo. Marem B team chila thāda khuihaolo. Chieina Chingai football team athumla khuirā, rālo. Chingjaroi Khullenwui team la rālo, chieina Lungharwui football team, chieina Pewui football team. Awungana mathang mathang mi, miao cho. Na, miao cho. Yaruina pāng kaphe mise. Chieina chi khuimaman, mimaman. Headman Lunghar, headman or chairman Lunghar. Headman, chairman Pe. Headman, chairman Ngahui. Pe Awunga. Lunghar. Ngahui. Chieina Chingjaroi CV. Chieina Chingai. Chingai la. Chingai chairman. Chingai chairman. Yaolei. Nana, Chingai. Chingai. Chingjaroi CV. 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 Chieina Marem Shanao Long. Nathumna ipreivali mathālāk kahai gift mihaokida. Next, Chingjaroi Katamnao Long. Nathumwui dance, cultural troupe pa chi. Shanao Long cha. Thank you so much. Chieina organizing committee wui convener or headman, yeah, Machiruwui function hiwui chairman pa chi, yeah. Lunghar Katamnao Long pa chila iwuili rākhuimilu, functionaries bingwuili jo. Lunghar Katamnao Long. Ningshilāk haira ishiwui ojāli. Ara ana football tournament wui kick off hi sāmiranu. Ana sāmingashida yaruina apāng kaphe misei. Khangareo kachi hi, it is to give us a spirit of unity, to give us a competitive spirit. Chieina hiwui vang eina discipline chi phāmeilaga ithumwui yaruili, our society, our youth must stay a more disciplined and focused life. Chipa chi hānglaga ina games pa hi open sāmihaoke. Thank you so much. Ara ithumna machithat kapai presentation wui atam hi, atam maleisālala kashikha khuihaosei. I would like to request Mr. Chatish Sinam, Thangmeiband, Imphal. Number 2, Nanao Thangmeiband. Number 3, Matthew Leishiphung, Ukhrul. We would like to give a small token of our love and appreciation for your presence here. So I would like to request you to come on the stage and receive our token of love. Kala chili ngasoda presentation hi Mr. Jacob Ngahui, kala President Chingjaroi CV Katamnao Long, aninala phonda kakakhuimilu, ningshinara. Mr. Jatish Sinam, Thangmeiband, Imphal, Nanao, Thangmeiband, Matthew Leishipung, Ukhrul, Jacob Ngahui, President, Chingjaroi CV Katamnao Long. Okay. Maleithura chi, ara ishiwui, now we will have a word of gratitude from Kuiru Khavangbam Vashum, Member Organizing Committee. Atam makhalei chiwui vang ojāna kashap eina tangda khashimeida khuimilu kaji hi pao ke. Ara ithumna ningshi atam khuikhavai sāsaksaka. Kasikpaiya inaugural chief guest, Dr. Lorho, MP. Ngalāli ngasoda apreiva. Ngalāli ngasoda apreiva. Kala ali ngasokhunga secretary la zangda lei. Matailāk eina aja ithumwui khayāshikpaiya Dr. Lorhona Mariamna chihānlāk eina ali contact kasā atam kaho chitharan, hikha kashoi kapan maleilākla, mathān thup eina, mathān thup eina, Mariamwui machiri hili ina ungkatom milākra da ana lanla tinglaga, yangla pangshapla, kuingatokla share sākhavai, hithāda ungkatom khami vang Mariamnaobingna kachungkha ningshilāk haira ko, Dr. Lorholi. He, Mariamna nali ningshichingra. Arui ana apong kachungkhali kasatsang mihaira, chithei mihaira, hāngchithei miser kahai chiwui vangla chungkhat ningshi kachang haira. Mariamna khikhala mamithukmara, mamirarmara kha, nani preikhanaowui shimkhurwui mirinli Varena yangkhami sokhami mirinli ringranu kaji hi hāngkhangai. Atam makhalei vang mathang mathang samlāk eina hānghaora. Ara khayāshikpaiya I.K., Dr. I.K., Khayākhai jila. Khayāshai. Alila kachungkha ningshihaira, ngarai kaja anala awui atam, aman kasaka atam chi, ana saklāk eina makhuila, Mariamwui vang phaningmida, lanla, yangla, pangshapla, kuingatokla, chikatlaga hithāda interest leilāk eina, mathān thuthup eina ungkhami, hitheilaga Mariamnaobingna kachungkha ningkashi leilāk haira, ningkashi michingda lei. Kaji hi hāngchiphunluishitda lei. Ngarai kaja, nawui shongzalila Varena sokhamiya mirin chili ringchingda kala amhai mirin langsāranu kajila hāngluishitda lei. Chieina ngasoda souvenir release sākhami Somi Kasongwo, alila ngarai kaja sokhami mida lei, ningshilāk haira. Chieina ngasoda guest honour, Nonsang Headman, ana kachungkha apong eina kasatsangmida khikhala sāmihaira. somihaira. Chiwuivang ningshi. Alila, kala ali ngarumda guest honour bing saikoralila ningkashi midalei. Chieina ngasoda aja rāngarummikahai invitees bing saikoralila, by name eina mahānglemra, kha nathum saikoralila ningshilāk haira. Langmeida, medias binglila ningkashi maleishitdalei. Nathumnala interest leilāk eina hithāda Maremwui vang, ngachirui khali ithumnala katomlākra da sāmingaira, rana sāmikahai saikorawui vang nathumlila ngarai kacha sokhami Varena tāshungmiranu. Chieina ngasoda, Marem ngalābinglila ningshila miluishitdalei, nathumlila ningshi miluishitdalei, ava, avā, awongarāli phaningungsa sāda nathumna Marem ngalei hili leishihaoda, ithumla ungkatomlākra da ungkhami chiwui vang nathumli ningshihaira. Chieina ngasoda Chingjareiwui dance group lila ningkashi miluishitdalei, nathumlila ngarai kacha Varena sokhami sāranu. Ningkashi tui hi samlāk eina hithāda atam makhalei vang mihaoka. Naomeikapta ina hāngngai pawa, iwui request. Aja Marem Khullenna ngachirui mayonda khalei hi, aja khanuithotbingna, awo ayina haimikahai lan phaningkhangai ngasoda, athumli phaningkhangai ngasoda, ithumna aja nitrei ngachirui hi khamayon kasāna. Hi Maremnaobingwui vang thotchan akhala sādalei. Kala hi awo ayiwui ngashan akhala sādalei. Kaji hi rāda khalei, rāzangda khalei nathum saikoranala atam atamli phaningungmida katom michinglu kaji hi nathumli request kasāna. Ningshilāk haira, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, Mr. Khavangbam Vashum, Member Organizing Committee na word of gratitude chālāk eina mikahai chiwui vang. Ara ithumwui program hi ngachangzang khavai sāhaosa, chieina closing wui blessing hi Hobson Khongreiwo, Member Organizing Committee na kharā khuimiranu. Ina SA Enterprise Media Partner bingli akha shi hongai hili. Achiwui atam hili media plays a very important role in the development and, you know, bringing people together for development and various other works. I appreciate your work. Yeah. Thank you. Ningshilāk haira ojāli. Ishiwui closing prayer hi, blessing hi marāchaoranglakha, aja ithumli maso sāmida khaleiya Dr. Lorho S Phose na leishilāk eina ithumli rupees 1 lakh hi present sāmida leiya, yaruibingna apāng akhashida kaphemisa. Kala kakhane sāda ithumwui khayāshi khangayiya Kuiru Dr. I.K. Muivahna leishilāk eina ram hili rupees 25,000 hi present sāmida lei, awui vangla akhashi kaphemisa. Ojā khanilila ningkashi kachungkha miluishitda leiya. Ara ishiwui khangachang atam closing blessing hi ithumwui khayāshi kapaiya Kuiru Hobson Khongreiwo, Member Organizing Committee na rāsāmihaoranu. Program li lunch wui vangla, phākazāwui vangla kazangna kha, phākazā hi athang phāsāhaokida chiwui mazangluimara kho. Chieina ithum yarui saikorana hun kashā sāsa. Ngatholla, ngachinla, ngayāla, ngashunla somiching kaje ithum saikorawui reikhamataiya Varivara. nali ningshi. Marem Khullen Shuna program sākahai machi phanitwui vang 26 aya eina haophoklaga chi rāshungda Varivarana sokhami chiwui vang ningshi. Angathor Imphalwui eina ithumwui khayāshi kapaiya chief guest kala ali ngasoda zatda khaleiya saikora, Proho nana Imphalwui eina kachui phunglaga shongfa lamhānglila khikha hapkakhano maleingasaklākla ram hili chingri eina thānrākhami chiwui vang ningshihaira Varivara. Ara program saikora hi kophaida nali ningshida lei. Apam hiwui eina ngatanlaga athum hi Imphalli hanluihaora. Shongfa lamhāngli, akap akaiwui tunglila, mashi mashānala, kala kashi kayākhana kuinam sālala Varivara nana makānmida, chingri eina ichāwui apamli thanungmilāklu da chiwui vangla seihā sāli. Arui leida khaleiya program saikora hi, hili leida khalei ithum saikoralila, nawui sokhami program saikora makupranglakha, kakop eina tangda Varivara nana ithum saikorali somilāklu da chiwui vangla seihā kasāna. Saikora hiwui vang Varivarawui naomayara Jishu Khrista ming singda seihā sāda kaponna. Lumashanmilāklu, saikora hi naming tekmatei chingranu. Amen. Ningshilāk haira. Ara ithumna khangachang atam hi kupsangda leikashiya ayarwui eina rāda khaleiya masowo khani, kala ithumwui dignitaries bing, nathum special invitees bing, nathumli athang phazā khavaiwui vak chi khanaowa sāda chākhannao teomeikha shaikhuisa da ngarānmihaida leiya. Nathumna apam chishong khavāmida khavākhuimisersa kaji hi hāngluingaida lei. Leikashi Amramma youth member na tu ho katonga naroda. Nasangma president na crown hiri romisherlu tu ho che tasat kali lei. Leikashi Ramhima Yaron Ngalo na youth member na tu ho katonga. Naro crown malung hida karomisherlu tu ho che nasangma katānana darkar li ho ma marida ngaka lei. Chida narona nangkashida karomisherlu tu ho che henge kali lei. Leikashi ramnaobing kala rāzang kahaiya delegates bing, akhamawui football fixture hi ina highlight sāmihaoke. League round, Marem A versus Chingjaroi Khullen. Number 2, Marem B Kaharlong versus Bey. Number 3, Marem A versus Lunghar. Number 4, Marem B Kaharlong versus Chingai. Number 5, Chingjaroi Khullen versus Lunghar. Number 6, Bey versus Chingai. Aruila akshida hāngmishitke. Fixture hi league round eina sāra, chieina number 1 li Marem A versus Chingjaroi Khullen. Number 2, Marem B Kaharlong versus Bey. Number 3, Marem A versus Lunghar. Number 4, Marem B Kaharlong versus Chingai. Number 5, Chingjaroi Khullen versus Lunghar. Number 6, Bey versus Chingai. Kala akhamawui football tournament hi ngathorwui pung 6 eina ngareophokra, chieina rāzang kahai team katongana atam chālāk eina kharāmiserlu kaji hi nathumli pongaida leiya. Ithumwui ngareo ngahān hi atam chālāk eina singlaga, mathālāk eina ringphālāk eina kupsang khavai sāsa kaji hi nathumli pongaida lei. sāne.